Jibboñ raelep jota, ri kwōn bōk, ikōṇaan āñin ioom. O, ikōṇaan āñin ioom. Jisōs, ikōṇaan āñin ioom. Jibboñ raelep jota, ri kwōn bōk, ikōṇaan āñin ioom. O, aet, ikōṇaan āñin ioom. Jisōs, ikōṇaan āñin ioom. Jibboñ raelep jota, ri kwōn bōk, ikōṇaan āñin ioom. Ikōṇaan āñin ioom. Jisōs, ikōṇaan āñin ioom. O, jibboñ raelep jota, ri kwōn bōk, ikōṇaan āñin ioom. Ikōṇaan āñin ioom. Jisōs, ikōṇaan āñin ioom. Jibboñ raelep jota, ri kwōn bōk, ikōṇaan āñin ioom. Ikōṇaan āñin ioom. Jisōs, ikōṇaan āñin ioom. Jibboñ raelep jota, ri kwōn bōk, ikōṇaan āñin ioom. Ikōṇaan āñin ioom. Jisōs, ikōṇaan āñin ioom. Jibboñ raelep jota, ri kwōn bōk, ikōṇaan āñin ioom. O Jisōs, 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 ikōṇaan āñin ioom. O Jisōs, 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 ikōṇaan āñin ioom. O Jisōs, Jisōs, ikōṇaan āñin ioom. Jisōs, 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 ikōṇaan āñin ioom. O, ikōṇaan āñin ioom. Jisōs, ikōṇaan āñin ioom. Jibboñ raelep jota, ri kwōn bōk, ikōṇaan āñin ioom. Ikōṇaan āñin ioom. Jisōs, ikōṇaan āñin Jibboñ raṇ ej jota lukkuun bok ikōṇaan āñintok. Ikōṇaan āñintok. Jisōs ikōṇaan āñintok. Jibboñ raṇ ej jota lukkuun bok ikōṇaan āñintok. Ikōṇaan āñintok. Jisōs ikōṇaan āñintok. Jibboñ raṇ ej jota lukkuun bok ikōṇaan āñintok. Ikōṇaan āñintok. Jisōs ikōṇaan āñintok. Jibboñ raṇ ej jota lukkuun bok ikōṇaan āñintok. Ikōṇaan āñintok. Jisōs ikōṇaan āñintok. Jibboñ raṇ ej jota lukkuun bok ikōṇaan āñintok. SP. Elōñ aṃ telephone? Elōñ aṃ telephone? Lale tikōn ro. Ejerbal ṃaṃa ke? Ṃōttan jidik. Okay, bar letok juon al tikōn bwe jej aolep bar kōttar jidik, aikuj itok bwe ren kōjeraaṃṃan. Etok, etok etan GA. Ro rej kōjeraaṃṃan GA, letok, etok. Ro ej lolorjake. Im ro ilikin telephone, kwōj juon ṃōttan ri kōjeraaṃṃan ro, jouj im naaj kōpooj jikiṃ im pijaik eok, kwaḷọk eok ilo camera aṃ bwe en eṃṃan aer naaj kōjeraaṃṃan koṃeañ. Jej kōttar wōt jidik, lale tikōn ro ad rej itok, okay. Jenaaj jino. Eṃṃan ñe aolep im pād im pād ilo kōjeraaṃṃan. Ñan ro wōt rej lukkuun utaṃwe, ekwe rej pād wōt ilo kapijin ko im jouj im kōpeḷḷọk camera aṃ, pijaik wōj eok bwe en eṃṃan. Im ñan ro ilikin, jouj im naaj mute wōt, mute wōt telephone ko aṃ. Rọọltok ia. Rọọltok in aṃ. Ro rej kōjeraaṃṃan ñe itok ñan jea kōṃṃan. Ro rej kōjeraaṃṃan. Im koṃeañ jijet jeṇe, koṃeañ wōnṃaantak ñan kanin jea ke. Ro rej baj ruṃwij tok rej itok kanne couch ṇe. Okay, jea ko, juon eo, 3 eo. HP. Okay, iññā. Ḷe baaṃle. Kelke ej jier. Kaṃōḷ eo ijo. Ejjab kaṃōḷ eo Leilani. Ijo. Ejja itok ñan juon eo. O. Ekwe kiiō. Ekwe koṃeañ pād ijeṇe. Eḷak jaki eo kōn eṃ ijeṇe. Bwe en eṃṃan. HP, kwōmaroñ ke, etan, Wilfred im Mowgli ṃōttan, Frankie, ro bar leḷọk jet jea juon eo. Tulik in Malu. Okay. Leilani, juon. Kelke juon, kelke ruo. Kōm, Kalọkko, ijo. Eṃṃan. Pojak ke? Eṃṃan. Ekwe, iọkwe in jota ñan aolep. Iọkwe in jota ñan aolep. Ṃōj ṇe, koṃ ar kōṃṃan ṃōj tok. Iọkwe in jota ñan aolep. Ekwe eṃṃan. Bōlen kōn mask kaṇe ak kaṃṃoolol Irooj bwe ilowaan būruon eḷap ainikien. Amen. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō ilowaan kobatok, ilowaan ṃwiin iṃaan mejān Irooj ba amen. Amen. Eṃṃan, jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Ak jenaaj wōnṃaanḷọk im jino iien service in adeañ ilo jọteen in rainin, kaṃṃoolol Anij. Bar juon alen kōn ad bar kobatok ippān doon ilo lelōñ eo kein karuo ilo ad itok bwe jen kōṃṃane iien service in. Im leḷọk utiej im aiboojoj im kaṃṃoolol Anij, ejjab men in wōt. Ak kaṃṃoolol Anij kōnke ewōr ro rej pojak in bōk iṇa jerbal kein an eklejia in ilo iiō in ekāāl. Kaṃṃoolol Anij kōn aolep rein im aer kobatok, im ro rej kobatok ilo telephone ko aer im ro ilikin Hawaii. Lewōj naan in karuwainene ñan aolep ro rej kobatok ilo ilikin. Jouj im share YouTube channel ṇe an eklejia in ñan ro otemjej ilo aer naaj aluje, ejjab aluje bwe ren aluje, ak ren kabuñ ñan Irooj im bōk katak jān naan ko an Anij. Im eñin ej men eo jej kōttōpar im ialeleḷọk, ro otemjej ren maroñ in tōpar aelōñ in kalliṃur eo, kaṃṃoolol Anij. Im ippān ijin eḷap ad jeraaṃṃan bwe General Council, jet ro uwaan General Council remaroñ in pād ippān ijin, Secretary eo ad, Reverend Wilton Lakier, kobaḷọk kōrā eo pāleen, eo ej atartar ippān iien otem in jutak ilikin pikūr kōḷọk ilo jerbal in, Pastor Carmen Lakier, kobaḷọk ledik eo nejierro, Kiola. Kaṃṃoolol Anij kōn mour kein. Eṃṃan jen leḷọk elōñ kabbokbok ilo ad karuwainene er, im karuwainene aolep ilo iien in. Amen. Ewōr jet ej lukkuun ṃōṇōṇō im lọjilñin ñan ba amen. Amen. Ekwe, jenaaj jutak ippān doon. Ṃokta jān ad itok bwe jen kōpeḷḷọk kōn jar, ikōṇaan kajjitōk ippān music department, letok juon al in kabuñ ilo ad meḷọkḷọk men otemjej. Idik men otemjej, eḷaññe ekar lōñ inepata, jet men ko rej kaapañ kōj ilo jet minit ko rej mootḷọk, kajjioñ idiki, shake it, bwe ren wōtlọk jān ilo mour kein ad. Eḷaññe jenaaj jeḷā kōppālpāl nuknuk ko ad bwe en wōtlọk buñalñal, ekwe ilo mour in Jetōb jej bar kōṃṃane bwe en maroñ in wōtlọk aolep men in kaapañ ko ilo ad itok ṃaan mejān Irooj. Bwe jen leḷọk juon katok eo emour eo eṃṃantata. Jen bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. En Jisōs eo. Amen. Hallelujah. Kōpeḷḷọk aoropān būruōṃ im karuwainene Jetōb Kwōjarjar im leḷọk juon katok emour. Āinwōt an Paul kōnono naan ko an, bwe eñin ej men eo jej aikuj kōṃṃane ilo mour ko ad, leḷọk juon katok emour ñan Anij. Amen. Hallelujah, Jesus, eṃṃool. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj. Jouj im jar ippān doon, kajjitōk Irooj kōn karōk eo an ilo jota in rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ, lewōj nōbar im utiej im aiboojoj. Kōmij kaalikkar ke kwōj juon Anij eo aiboojoj im eutiej im ekwōjarjar, eo ej ijo jikin ilo tūroon eo an ilo ilañ, im reilatok im kallimjek kōm ilo iien ilo am kobatok ippān doon im kukūm ajri iṃaan mejaṃ. Kōmij itok im kōttāik kōm Irooj im reiwaj ñan eok im kajjitōk kōn jipañ aṃ eḷap O Anij, āinwōt jet ro ejjeḷọk kajoor im maroñ, ejjeḷọk jeḷā im mālōtlōt, im barāinwōt jet ro rejjab kabuñ būruōm iien otemjej ilo single second otemjej O Anij. Ilo iien in O Anij ña ij jar im kajjitōk Jisōs kwōn jouj im karōk kōm ilo jota in rainin jān aolepen likjab ko am, jajeḷọkjeṇ ko am, jiroḷọk ko am, ṃakūtkūt ko am rejjab eṃṃan iṃaan mejaṃ, naan ko am, ḷōmṇak ko am ilo jota in rainin. Irooj kōmij lewōj kōm bar juon alen, jouj im jeorḷọk am bōd, jouj im kōḷḷā am, kōḷḷā ḷōmṇak ko am, būruōm, mour kein am, ānbwinnim im bōklōt ko am kōn bōtōktōkin Jisōs bar juon alen. Kōmij lewōj būruōm, ḷōmṇak ko am bwe kwōn jouj im kōkāāl kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ ilo jota in rainin. Im ilo am kobatok iṃaan mejaṃ kōmij reiwaj ñan eok O Anij. Kile kwōj juon Anij eo kwōjarjar, kōmij jar im kajjitōk Jisōs kwōn jouj im kōkwōjarjar iien kabuñ in, iien service in ilo jota in rainin. Im barāinwōt lotok kōm im kōkwōjarjar būruōm O Anij, karreoḷọk mour kein am im kōjeraaṃṃan kōm ilo jota in rainin Irooj. Ḷaptata Irooj, ña ij kajjitōk kōn jipañ aṃ eḷap bwe kwōn jouj im letok aṃ Jetōb Kwōjarjar bwe en jipañ kōm ilo jota in eḷaññe ejako Jetōb aṃ. Irooj, enaaj wāween am itok bwe kōmin kabuñ būruōm. Ak koṃṃool kōn Jetōb Kwōjarjar bwe aṃ kalliṃur kake bwe ej juon eo enaaj jipañ kōm iien otemjej ioon. Im kōmij kōttāik kōm bar juon lewōj kōm ilo iien in. Lewōj būruon rein kajjojo ilowaan ṃwiin barāinwōt ilo telephone ilo jota in. Irooj, ña ij jar bwe kwōn uñūr kajjojo bōro ko kajjojo ilo jota in. Ilo am itok bwe kōmin nōbar ñan eok, kōmin lewōj juon nōbar eo emoot im eṃṃan ilo jota in, ewi mālōtlōt iṃaan mejaṃ O Anij. Im bar juon alen ij kile eok im lewōj aje wōj ri-kōjañjañ rein ilo iien in, jouj im kōjeraaṃṃan er ilo etan Jisōs. Im kōṃṃan bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en tōl er ilo jota in. Bar juon alen kōmij kaṃṃoolol eok O Anij. Koṃṃool. Koṃṃool Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Jen Anij pād doon im leḷọk aiboojoj im nōbar ñan e. Nōbar etaṃ Jisōs. Eṃṃan, jen al im hallelujah. Jen leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Amen, amen. Āinwōt ejabōn, jen bar leḷọk bwijbwij kabuñ ñan Jisōs. Amen, amen. Amen. Ewōr jete kōṇaan nōbar Irooj im ba amen? Ewōr jete kōṇaan nōbar Irooj im ba amen? Amen. Ba elōñ dekā emour ilowaan ṃwiin. Amen. Ilo 150 Sam inaaj riit tok ñan kōjeañ ṃokta jān an ri-kōjañjañ ro tōl kōj ilo jota in, ej ba, koṃwin nōbar Irooj, koṃwin nōbar Anij ilo tempel eo an, koṃwin nōbar e kōn an kajoor ilañ, koṃwin nōbar e kōn jerbal ko reḷap ear kōṃṃani, koṃwin nōbar e kōn an utiej bōtata. Koṃwin nōbar e kōn jilel, koṃwin nōbar e kōn ab kab ḷeer, koṃwin nōbar e kōn aje im eb ko ami. Wow. Koṃwin nōbar e kōn harp kab flute, koṃwin nōbar e kōn cymbal, koṃwin nōbar e kōn cymbal ko eḷap ainikier. Koṃwin nōbar Irooj, koṃ men otemjej rej mour, koṃwin nōbar Irooj. Ewōr jete emour ilowaan ṃwiin ba amen? Ewōr jete elōñ an men ba amen? Ewōr jete elōñ an men ba amen? Ekwe leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Amen. Ekwe jenaaj nōbar ippān doon jilu ṃōn ruo chorus. Hallelujah. Kaṃṃoolol Irooj. Wōnṃaanḷọk wōt. Nōbar Jisōs. Juon. Hallelujah, Jisōs. Ewōr ta imaroñ kōṃṃan bwe in jerbal naan e? Aolep talent ko ippa redik rej jab bwe. Men eo me ej lo imaroñ kōṃṃan naan e, men in wōt inaaj jerbal naan e. Ewōr ta imaroñ kōṃṃan bwe in jerbal naan e? Aolep talent ko ippa redik rej jab bwe. Men eo me ej lo imaroñ kōṃṃan naan e, men in wōt inaaj jerbal naan e. Ekar jab, ekar jab iden-wōn kiiō kōn aō nana. Ekar jab iden-wōn kiiō kōn bōd ko aō. Ekar jab iden-wōn kiiō kōn jerọwiwi ak letok pein kotak eō. Tuak, tuak, jen tuak. Tuak, tuak, jen tuak. Tuak, tuak, jen tuak. Tuak. Jen tuak, tuak, jen tuak. Tuak, tuak, jen tuak. Tuak, tuak, jen tuak. One more time. O, jen tuak, tuak, jen tuak. Tuak, tuak, jen tuak. Tuak, tuak, jen tuak. Amen. Leḷọk, leḷọk kabuñ ñan Jisōs. Wōnṃaanḷọk ṃōk nōbar Irooj im ba amen. Āinwōt iḷak letok ri tak, ej mej ippān doon. Jen nōbar e ilo anemkwōj. Amen. Ekwe jen bar nōbar e, Deacon bar letok juon Roman chorus. Hallelujah. Amen. Eito wōt bwe in kotak pein, eito wōt bwe in eb ñan e, eito wōt bwe in al im nōbar Irooj. Eñin eban dāpiji, Jetōb en nōbar ilo ña, Jetōb Kwōjarjar eitōn tuween. Eito wōt bwe in kotak pein, eito wōt bwe in eb ñan e, eito wōt bwe in al im nōbar Irooj. Ānbwinniō eban dāpiji, Jetōb en nōbar ilo ña, Jetōb Kwōjarjar eitōn tuween. Eṃṃan bar juon. Eito wōt bwe in kotak pein, eito wōt bwe in eb ñan e, eito wōt bwe in al im nōbar Irooj. Ānbwinniō eban dāpiji, Jetōb en nōbar ilo ña, Jetōb Kwōjarjar eitōn tuween. O tuween, tuween. Ṃool Jisōs. Tuween, tuween. Ānbwinniō eban dāpiji, bōjrak jān aō nōbar etan, etuween in al im kotak etan ad Irooj. O tuween, tuween. Amen. O tuween, tuween. O ānbwinniō eban bōjrak, bōjrak jān aō nōbar etaṃ, etuween ij al im kotak etan ad Irooj. Tuween. O tue, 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 tue. O ānbwinniō eban bōjrak, bōjrak jān aō nōbar etaṃ. Etue eō ij al kotak etan Abilọk. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Āinwōt eṃṃan bar nōbar. Amen. Ewōr jete ej errā ippa, en ba amen. Amen. Jen bar nōbar e. Bar juon chorus. Amen. Ikōṇaan kajjitōk bwe jen jab baj kalimjek wōt, bar juon alen jen kalimjek kōj make ilo ad nōbar Irooj. Amen. Kōtḷọk ñan Irooj. Jab ḷōmṇak kōn eutiroṃ. Im jab kwōn leḷọk juon nōbar eṃṃan ñan Irooj ilo jota in rainin. Kaṃṃoolol Irooj. Amen. Nōbar ilo anemkwōj. Amen. Koṃṃool Jisōs. O Jen Ṃaaj, ibirukwe ro ri Jeriko. Jen Ṃaaj, ibirukwe ro ri Jeriko. Ae Jen Ṃaaj, ar io an Kraistmas, im bōk jikin im Ṃaaj, ibirukwe ro ri Jeriko. O ij Ṃaaj, ibirukwe ro ri Jeriko. Jen Ṃaaj, ibirukwe ro ri Jeriko. Ae Jen Ṃaaj, ar io an Kraistmas, im bōk jikin im Ṃaaj, ibirukwe ro ri Jeriko. O ij kōṇaan aolep kein tariṇae ko. Enaaj anjọ Kraist ej ad itōl. O jen meram im lale bwe eṃōj an letok jikin im Ṃaaj, ibirukwe ro ri Jeriko. O ij kōṇaan aolep kein tariṇae ko. Enaaj anjọ Kraist ej ad itōl. Jen meram im lale bwe eṃōj an letok jikin im Ṃaaj, ibirukwe ro ri Jeriko. O Jen Ṃaaj, ibirukwe ro ri Jeriko. Jen Ṃaaj, ibirukwe ro ri Jeriko. Jen Ṃaaj, ar io an Kraistmas, im bōk jikin im Ṃaaj, ibirukwe ro ri Jeriko. Im ij bar kōpeḷḷọk wōt, o ñan ij juḷọk, ewōr juon dān aorōk pād ij juḷọk. Eo me ej Jaan in Rōs, enaaj aikuj ilo kwe, im enaaj tọọrḷọk wōt ñan mour in hell. Im ij bar kōpeḷḷọk wōt, o ñan ij juḷọk, ewōr juon dān aorōk ej pād ij juḷọk. Eo me ej Jaan in Rōs, enaaj aikuj ilo kwe, im enaaj tọọrḷọk wōt ñan mour in hell. Eḷaññe aṃ ej lukkuun maro, im kwōj aikuj dān, kwōn kūr ñan e im ba Irooj letok dān. Im enaaj iepas ilo kwe, im kwō jino lutōkḷọk, im enaaj kōṃṃan bwe jino aṃ overflow. Eḷaññe aṃ ej lukkuun maro, kwōj aikuj dān, kwōn kūr ñan e im ba Irooj letok dān. Im enaaj iepas ilo kwe, im kwō jino lutōkḷọk, im enaaj kōṃṃan bwe jino aṃ overflow. Amen. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Ijo jenaaj bar jar ippān doon im leḷọk būruōd ilo iien in, ña ikōṇaan wōnṃaanḷọk letok juon ainikien. Jen jar ippān doon im kōpeḷḷọk būruōd ñan e. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ bar juon alen ilo jota in. Koṃṃool kōn ke kōm maroñ in kobatok ippān doon ilo jota in bwe kōmin nōbar eok im kaiboojoj eok im ḷiptak etaṃ ilo jota in rainin. Juon Anij eo tōllọkun bwe nōbar jān ro otemjej rej itok ñan e im kabuñ ñan e im kōttāik mour ko aer iṃaan mejān. Ej Anij eo eḷap iṃaan lañ im laḷ im lọjet im men otemjej ilowaaer. Eo ej owner in men otemjej, juon Anij eo aiboojoj im ejjeḷọk jeṃḷọkin. Ilo an armej ro aṃ kobatok ippān doon, kōmij kaṃṃoolol eok O Anij im kaṃṃoolol eok kōn mour kein am Irooj im barāinwōt kōn Nejiṃ Jisōs Kraist im barāinwōt Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Bar juon alen kōmij lewōj nōbar im utiej im aikuj kaṃṃoolol ñan eok O Anij. Kwōlukkuun eṃṃool. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj. Jouj im lotok kōm kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Iuñūr būruōm, kōṃṃan bwe en ejjeḷọk jikin aolep men ko rej kaapañ mour kein am. Lewōj būruōm O Anij ilo jota in rainin. Lewōj mour kein am barāinwōt. Ij jar Irooj im kajjitōk in Jisōs bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan kōm im barāinwōt ro rej pād ilikin talboon ko aer Irooj. Kōmij itok iṃaan mejaṃ āinwōt juon dekā eo emour bwe en itok bwe en kalōk ṃōn jetōb, tempeḷ in Jetōb eo aṃ O Anij. Irooj ilo iien in bar juon alen kwōlukkuun eṃṃool. Kōmij lewōj nōbar im utiej im aiboojoj. Koṃṃool. Kōmij nōbar etaṃ Jisōs. Koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah, Jisōs. Koṃṃool. Jouj im jijet ippān doon. Naan ro jeṇ ej letok juon al in nōbar, al in kabuñ ilo jota in rainin. Jen pād wōt ilo awa in eṃṃan. Ilo an Irooj lotok kōj im kōjeraaṃṃan būruōd ilo jota in. Kwōj juon ri jeraaṃṃan kōn ke kwōmaroñ in pād iṃaan mejān Irooj. Im jabdewōt ej itok iṃaan mejān Anij ej juon ri jeraaṃṃan. Āinwōt ilo bok in Ezekiel 47 jebta. Im ej kōnono āindein ej ba ear tọọr dān eo im tọọrtok iturin lokatok eo jān tūroon eo. Iuṃwin kōjām eo im ear diwōjḷọk im kōṃṃane juon riba, juon wea. Ej ba ke ear tọọrḷọk wōt, enjeḷ in Anij ear ba ñan Ezekiel kar ejran bwe en ilọk ñan tuwaak im joñe. Ej ba ke ear joñe, ekar tōpar bukwelōlō. Ear bar tọọrḷọk wōt im ear bar jiroñe bwe en ilọk in bar joñe. Ke ear joñe, ej ba ekar tōpar bukwelōlō. Im āindein an kar joñe, ekar tōpar lukwōn. Im kein karuo ekar bar joñe, ekar kein kajilu, kein keemān, ekar jabjab im ekar jab maroñ in juḷ. Im ke ear tọọrḷọk wōt ej ba aolep wōjke ko raar ilikin tōrerein raar wāmour. Im eḷap ad jeraaṃṃan. Naan ko an ej jiroñ kōj bwe kōn jouj an Kraist ej letok ñan kōj jeraaṃṃan ioon jeraaṃṃan. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Irooj. Jen leḷọk būruōd ilo ad al im aiboojoj im kaṃṃoolol. Koṃṃool Irooj. Hallelujah, Jisōs. Irooj, ij pād iṃaan mejaṃ āinwōt ej jeraaṃṃan eō. Letok kajoor ilo ña, Jisōs, letok kajoor ilo ña. Ewōr kōṇaan in jerbal. Nōbar etaṃ Jisōs. Irooj, ij pād iṃaan mejaṃ āinwōt ej jeraaṃṃan eō. Letok kajoor ilo ña, Jisōs, letok kajoor ilo ña. jen leḷọk elōñ bar kabbokbok ñan Jisōs. Amen, amen. Jenaaj itok ñan aikuj ko ad ilo jota in rainin, kaṃṃoolol Anij. Kōnke naan ko an ej lukkuun kaalikkar ke kōj armej ri aikuj. Ilo naan ko an David make ej lukkuun kaalikkar ilo naan ko an. Ilo 121 Jaam ej lukkuun kaalikkar ke ejjeḷọk jikin bar ewōr. Ejjeḷọk bar juon jikin emaroñ kajjitōk ie. Ejjeḷọk juon jikin emaroñ ilọk ñan e. Ak ej ba ke ij reilōñḷọk ñan toḷ ko, aō jipañ ej itok jān ia? Ej ba aō jipañ ej itok jān toḷ ko ak jān Irooj eo ear kōṃanṃan. Ak aō jipañ ej itok jān Irooj eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ. Ak Anij in ad ke ej juon Anij ekajoor bōtata. Im Anij in jej kajjitōk ippān iien otemjej ej juon Anij eo ekajoor. Ejjeḷọk men eripen ñan e. Ej juon Anij eo ej an men otemjej. Eḷaññe ewōr juon aṃ aikuj ilo jota in rainin, kajjitōk ippaṃ meñe jeban kōnono ilo juon ainikien, ak Irooj ej lo būruod. Im ij kajjitōk bwe jouj im kajutak tu anbwijmaroñ in peiṃ ñan Irooj. Ba Irooj, ña ij lewōj ilo jota in. Ejjeḷọk kajoor im maroñ ilo ña. Kwe wōt kwōjeḷā plan eo aṃ im karōk eo aṃ ñan mour in aō. Im ilo aolepen kajjitōk kein adwōj, kōṇaan include tok ro rej pād ilo nañinmej, nañinmej in eḷap me armej rej mijake kiiō. Im barāinwōt an laḷ in tarbuk ak aelōñ in Amerika tarbuk kiiō. Ñe aelōñ in Amerika enaaj tarbuk im renaaj pād ilo juon wāween eo epen im rej juṃae doon, emaroñ jelōt aelōñ ko ad. Kaṃṃoolol Irooj. Ilo aelōñ in Pohnpei, eṃōj an jikdọkḷọk nañinmej in im ej pād wōt iaar in Pohnpei. Im ri Pohnpei rej bar ekkōl kake. Ri Ṃajeḷ ettoḷọk aer ekkōl kake. Ewōr ro nukud jar im ṃōttad eṃōj aer jako jān nañinmej in. Ak en jab jeṃḷọk ad kajjitōk. Ak eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōnke emaroñ wake up call ñan ro otemjej rej kiil aor jān e. Kaṃṃoolol Anij. Barāinwōt jar ñan ro rej nañinmej ñan elōñ nañinmej otemjej. Kaṃṃoolol Irooj. Im ṃokta jān aō naaj kile rikaki in jined, rikaki Carmen, naan wōnṃaanḷọk im kwaḷọk eṃṃan an Irooj ñan mour in aō. Ilo jejjo wiik, raan ko rej mootḷọk, ekar itok juon metak di elukkuun ḷap ñan eō. Ilo aolepen tulaḷin spinal cord in aō, spine in aō. Ekar juon an metak iñak itōn jutak. Iñak jutak. Iḷak ebbōkak jidik emetak. Ij wōjekḷọk. Rein rikaki in ejeḷā. Boñōn eo ḷọk juon, iar jab maroñ in jutak im iar kajjitōk ippān bwe en kajjioñ massage eō. Kōmro ar bar jar ippān doon, kajjitōk ippān Irooj bwe en uur eō im kemour eō. Im iar ḷōmṇak eban tōprak, iban tōpar iien in. Im kōrā in rikaki in ej ba, enana wōt ke kwōnañinmej kiiō, bōk juon nañinmej eo me eḷap ak kiiō elōñ men ko jepojak in kōṃṃani. Ak iar lutōk ilo tōmak, iar ba ñan e ba, inaaj tōpar. Jekdọọn ta. Im kaṃṃoolol Anij ke rikaki eo raar itok kakadik wōt, ak ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt ij ba, boñōn eo ke ej massage eō im ilọk jān ña, ekar bwe aō kar bar kikiḷọk im aenōṃṃanḷọk jidik. Ak iar jutakḷọk im kajjioñ ilọk ñan bathroom eo, iar wōjak wōt turin kijem eo. Iban ṃakūtkūt, iar kūri bwe en tok in jipañ eō. Eḷak itōn jibwe eo, ejjab lukkuun eṃṃan aō ṃakūtkūt. Im iar bar kōmeḷan jidik, im kāār im ilọk iar kiki ijo nabōj im kōmeḷan aolepen boñōn eo. Jimmaroñ in jādede. Im ilo raan ko iar baj likūt ilo būruō im ba, Irooj, kwōn kemour eō jān nañinmej in. Ña ij jab kōṇaan bwe ña in bōk elōñ men ko, ña ilukkuun kwaḷọk ñan e im ba, elōñ runo rej uno im armej rej mour. Elōñ ro rej kōjerbal men in kōṃanṃan ko aṃ, armej rej mour. Ak ikōṇaan bwe kwōn kemour eō bwe bwe in kwaḷọk kōn kwe. Ña in kwaḷọk kōn kajoor eo aṃ. Im Jādede eo, rujlọkin Jādede eo, rikaki rein raar ruṃwij tok, kobatok rikaki eo jemed juon ilo Wāween raar itok. Ṃōñā in jibboñ, ṃōñā in raelep im kapijuknen an rikaki. Im rikaki in ej kajjitōk im ba, etke kwō jab jijet, a ej reitok im lale joñan ko ippa. Ba ekwe ña ij jab maroñ ilo tōre in ña ij jutak wōt, ak ij jutak im kōnnaan ippān elukkuun metak, lukkuun metak in lōñ. Kōrā in rikaki in epok bwe jimeañ epok bwe ej kōṃṃan ṃōñā im kōpooje bwe kōmeañ ñan ṃōñā ippān doon ilo raan eo in. Eṃōj ij jutak wōt im ḷak dedeḷọk aolep men ṃōñā. Iar leḷọk ñan rikaki rein bwe ren kōjeraaṃṃan tebōḷ ameañ, ṃokta jān aṃ ṃōñā ba eṃṃan ñe erāñ jar ippa. Eṃōj erāñ ar ṃōñā im jar ippa. Ke erāñ jar ippa iar eñjake an meraḷọk. Meraḷọk ilo tōre eo. Im iar maroñ in jijet bwe ñe ij ilo jea eban jekōn imaroñ in ñe ijab kāāl im jutak im babuḷọk, ekwe iokjak. Wōtlọk jān jea. Im joñan metak aō elukkuun ḷap. Im ke kōmeañ ar baj ṃōñā tok im bwebwenato, iar eñjake ke imaroñ in etetal. Im kōrā in rikaki in ear ba ñan eō ba, kwōmaroñ ke kōṃṃane ñan ocean ippa jikin kallib eṇ? Ba aet. Kōmeañ ar etal im tōpar jikin kallib eo bar jepḷaak. Iar make kōḷmānḷọkjeṇ kōn kajoor in an Irooj, jouj eo an. Im ḷak kar pād ñan kiiō. Kar bar metak jidik ke jibboñ, iar buñ pād eo im kajjitōk ippān bwe en bar itok im kōmro jiṃor jar. Im ālikin amro kar bar jar, iar jutak im lo aō kajoorḷọk. Im kiiō, elukkuun eṃṃan. Emaroñ lōñ jidik metak ak ejjab joñan wōt. Imaroñ in jillọk, imaroñ in kōṃṃakūt ānbwinni im kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin kōn jouj eo an eḷap. Im eḷaññe ej kōṃṃane ñan jet, emaroñ in bar kōṃṃane ñan jet. Kōnke Anij in ad ke, ej Anij in jouj im iọkwe. Eobrak im elutōkḷọk būruon kōn tūriaṃo. Im ñe jej kūr ñan e ilo ad jañ ñan e, ej bar letok jipañ eo an, letok pein eo eok kōj, kaenōṃṃan kōj. Eṃṃan jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Kaṃṃoolol Jisōs. Kaṃṃoolol Jisōs. Hallelujah. Ij kajjitōk ippān tikōn eo jemed, Peter. Ear letok juon request ke jibboñ bwe rikaki rein ren jar ippān. Hallelujah. Maroñ ke jibwe tok juon mic, mic ṇe aṃ ṃool. Koṃṃool Jisōs. Amen. Tikōn bar letok juon al ilo ad kōttar tikōn in, ear letok juon request ke jibboñ bwe jen jerkake. Ak kajjitōk bwe jen kūrṃaantak im rikaki ro ren likūt pein ioon im jerkake. Tikōn, jouj im wōnṃaantak, jenaaj jar ippaṃ. Kaṃṃoolol Anij bwe rikaki ro rej pād ijin, rikaki ro jemed reḷap jined. Koba rikaki in jined juon, rikaki in jined. Maroñ jutak ijeṇ. Io. Maroñ itok ijo. Ṃokta jān ad naaj wōnṃaanḷọk im jar kōn aolepen aikuj kein. Ij kile rikaki Reverend Will, rikaki jemed eḷap bwe en jouj im itok. Naaj kajjitōk ippān kōrā in rikaki Carmen im kōrā in rikaki Ruby, jouj im wōnṃaantak. Im jenaaj jar ippān, likūt pein ioon. Im kajjitōk ippān aolep bwe jouj im jutak ippān doon. Tikōn in ej kajjitōk bwe jen jar ippān bwe en Irooj en uññūr tūrajet in ānbwinnin lọñiin bwe Irooj en kōmour er. Eṃṃan bwe en bar jepḷaak ñan ṃokta. Im aolep ren kajutak peier, ak kiin mejaṃ eo kwōj pād ie, tōmak ilo men Koṃṃool Irooj. Hallelujah. āinwōt etaṃ Jisōs. Ij kōṇaan bwe jen kwōj jān ie kobatok āinwōt ro lukkuun tōmak bwe jen itok ñan e kōn aolep aikuj im ṃōjṇọ ko ad. Koṃ jejjab maroñ ilo mour, ej bōk wōt Anij ilo ad itok ñan e kōn tōmak im lōke e, ke juon Anij eo emaroñ aolep men otemjeḷọk. Baibōḷ ej kalikkar ke men eo armej eban e, Anij emaroñ e. Jen jar. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij Jememej ilañ ilo jota in rainin. Alen kein karuo bwe kōmin kobatok ippān doon im ajej ippān doon ñan itok ñan eok im kalikkar im kile eok bwe kwōj juon Anij eo eḷap jān maroñ im eḷap jān kajoor ko am im eḷap jān men otemjej ko kōmij jab maroñ. Kōmij itok ñan eok im reiwōj ñan eok ilo jota in rainin kōn būruon tōmak, lōke eok im jeḷā ke kwōj juon Anij eo naan ko aṃ rej katakin kōm ke men eo armej eban e, Anij kwōmaroñ e. Im ededeḷọk am roñjake ak lo aolep men in aikuj ko am ṃokta jān am kwaḷọki. Anij, ej jota ke kwaar jeḷā kōn ke kwōj juon Anij eo ejeḷā aolep men otemjej. Im kōmij itok ñan eok im reiwōj ñan eok bar juon alen im tōmak eok kōn aolep aikuj kein. Meñe kōm ar jab kwaḷọk ilo ainikien, ak kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok bwe kwōj juon Anij eo ejeḷā, ejeḷā jān ettoḷọk. Ej ilo būruōm im ilo men in aikuj ko am ilo am koba ippān doon. Lewōj aikuj kein am Anij kōn būruon tōmak bar juon alen im lōke eok ke kwōj juon Anij eo ekajoor im eḷap, Anij eo im ejjeḷọk men eṇ epen ñan e. Lewōj aikuj kein ilo juon wōt tūroro im lōke eok ilo jota in rainin. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Ṃool Irooj Jisōs. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Eṃṃan jen leḷọk elōñ kabuñ ñan Irooj. Amen. Jouj im jijet. Juon Anij ekabwilōñlōñ. Im kaṃṃoolol. Ewōr jet ej tōmak bwe eṃōj an Irooj uwaake jar ko ad im amen. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Hallelujah. Ej itok ñan jabawōt ko ad im kajjitōk ippān Deacon Ralbwin. Kōjeraaṃṃan jabawōt kein ilo an ej ālikin wōt, enaaj wōnṃaanḷọk im kōjeañ juon alen im jouj jenaaj itok im kanne pileji. Kaṃṃoolol Irooj. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar ippān doon ilo ad jeḷọk ippān doon, ej tōl kōjeañ ilo jota in rainin. Jenaaj jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap Jememej ilañ bar juon alen ilo jota in rainin. Kōm kōṇaan kaṃṃoolol eok bwe eñin kōm maroñ in bar jemdoon ippān doon ilo būruon iọkwe. Kōmij lo aolepen rein ilo jota in rainin Irooj Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok bwe eñin ej kōṇaan eo aṃ bwe armej ro aṃ ren koba ippān doon im jemdoon ippān doon kōn naan ko aṃ Irooj. Kiiō kōmij tok kiiō ñan am pojak in roñjake naan kein aṃ rekwōjarjar Irooj Jisōs, kōmij kōṇaan ajwōj aolepen jabawōt kein, juon ṃōttan 10 kein, joortak kein Irooj kwaar kōjeraaṃṃan kōm kaki. Kōm kōṇaan kiiō ajwōj ñan jerbal eo aṃ bwe en ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan eḷapḷọk im kōṃṃan bwe en jet men ko bwe ren jipañ im kārereḷọk jerbal in aṃ Irooj. Āindein kōmij bar juon alen ajwōj rein renaaj likūt barāinwōt ro rej jab maroñ Irooj. Lutōk aṃ kōjeraaṃṃan ioon kōmwōj kajjojo. Jar im ba koṃṃool ilo etan Jisōs. Amen. Amen. Ak jouj jenaaj jutak ippān doon an bwe enaaj tōl kōj kōn juon alen nōbar, juon chorus ilo ad itok im jabawōt ko ilo an pileji jiṃṃaan. Kōṃṃan wōt melo. Jab būruṃ ak kōṃṃan melo ilo ad itok jenaaj itok. Hallelujah. Ṃool Jisōs. Ewōr juon iien kōjeraaṃṃan ej epaaktok. Emaroñ ālikin raelep, jibboñ ak jota. Kwōj meḷeḷe eo enaaj kōṃṃan ijo ilañ. Jenaaj lo kiiō enaaj itok. Ewōr juon iien kōjeraaṃṃan ej epaaktok. Emaroñ ālikin raelep, jibboñ ak jota. Kwōj meḷeḷe eo enaaj kōṃṃan ijo ilañ. Jenaaj lo kiiō enaaj itok. Ippān doon jenaaj lo kiiō. Jenaaj lo kiiō. Jenaaj lo kiiō enaaj itok. O, jenaaj kōn kajoor im eḷap ainikien. Jenaaj lo kiiō enaaj naaj itok ippān doon, jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo, o jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok, o ej itok kōn kajoor, ipeḷap ainikien, jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok ippān doon, jenaaj lo Kiiñ eo, o jenaaj lo Kiiñ eo, o jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok, o ej itok kōn kajoor, ipeḷap ainikien, jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. O jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. O ej itok kōn kajoor, ipeḷap ainikien, jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Eḷap bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Jab kijer in jijet. Ewōr jete ejeḷā ke Jisōs ej Kiiñ? Ekwe, eṃṃan jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. En aolep. Eñṇe ej bajjek. Kaṃṃoolol Irooj, jouj im jijet. Koṃeañ eṃṃool. Ekwe, kaṃṃoolol Anij bar juon alen ilo jota in, jepojak bwe jen itok bwe jen roñjake naan eo an Anij im kaṃṃoolol Anij kōnke epād rōkein jemed eḷap, Reverend Will Lakiar, epojak in naaj kōnono ñan kōj ilo jota in rainin. Ejjab bōktok wōt naan eo, ak enaaj bōktok kōjeraaṃṃan eo ñan ri tōl rein an 2021, joḷọk bōd. Im ṃokta jān aō kōtḷọk ñan e ilo wāween naaj kōjeraaṃṃan in, kwōnaaj pād wōt ijo kwōj pād ie. Im eḷaññe jenaaj itok bwe jen kūr, kwōj jutak ijo kwōj pād ie. Im enaaj wōnṃaanḷọk jān kōjeraaṃṃan in. Kaṃṃoolol Anij. Joḷọk bōd bwe nañinmej in itok kōṃṃan men in jepelḷọk. Ak ejjeḷọk men eṇ ippān jān jerbal an Irooj. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō im epojak in roñjake naan eo an Irooj im amen. Ekwe eṃṃan, jen leḷọk elōñ kabbokbok ilo ad karuwainene naan eo an Anij im koba rikaki eo jemed eḷap ej pojak in tilmaak tok ñan kōj kajjojo. Ekwe rikaki, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Amen. What Papa doing? Papa, what you doing? Nothing, baby, nothing. Papa, Papa. Yes, baby. Eating candy? No, baby, I'm not eating candy. Juon, ruo. Ṃool tata. Mama, Mama, baby. No more candy. Juon, ruo. Papa, Papa. Kaṃṃoolol Irooj. Eṃṃan. Baby. Juon, ruo, jilu. Eṃṃan. Koṃṃool tata. Kaṃṃoolol Anij ilo jota in ḷọk rainin. Bar kadikḷọk jidik bwe eo ej. Ekwe in jota. Kaṃṃoolol Anij im lewōj juon Happy New Year ñan aolep ilo jota in ḷọk ñan aolep. Ilowaan ṃwiin kab ro me rej kobatok ilo No candy. Iien in. Nope, no setting la. Kab juon iien aorōk bwe jen koba ippān doon kab juon iien ej āinwōt tata ilo bwebwenato in Full Gospel. Im juon iien ej āinwōt juon iien ko koṃ kijoñ kōṃṃani. Āinwōt ad meḷeḷe ta in ej waḷọk rainin kōn nañinmej in eḷap im ej jelōt mour an elōñ ri-Ṃajeḷ kab aolepen armej rein ilo laḷ in. Im kobaḷọk wōt ippān rikaki e kōn naan in kile kab kautiej ko. Kalikkar ke eoktak iien in jān iien otemjej. Im kaṃṃoolol Anij bwe meñe ejjab kar āinwōt ṃokta im ro jet rej pād ilo Zoom im jejjo lowaan ṃwiin. Ak āinwōt ad errā ippān kien eo an State of Hawaii in kab ilo Big Island in. Aorōk bwe jen ḷoor kien eo ad im kautiej e. Ñe kien eo enaaj wōnṃaanḷọk wōt im naaj kwaḷọk naan in jiroñ kein, jenaaj aikuj in ḷoori. Im aolep ro me rej member in Full Gospel, renaaj aikuj in ḷoor ta eo kien eo ej ba. Im kaṃṃoolol Anij, ḷoor ta kaṇe im guideline kaṇe me eṃōj aer bar jeki ñan kōjwōj, ñan kōjparok kōjwōj jān nañinmej. Ak kaṃṃoolol Anij, ikōṇaan kalikkar men eo kein karuo. Kōṇaan kile rikaki rein, jinedeañ kab jemedeañ ilo eklejia in. Board in an kab aolep ri eklejia. Ro me rej pād ilo Zoom in kab jar kein nejin. Im barāinwōt kile aolep ri tōl rein me rej itōn kapit ilo jọteen in. Im ña inaaj kōnono jọteen in, kajjioñ joñan wōt aō maroñ ilo jọteen in rainin. Im ikōṇaan bwe kwōn kobatok ippa. Emaroñ āinjuon jān iien ko ḷọk, ak kaṃṃoolol Anij bwe Anij ej pād wōt im jijet ioon tūroon eo. Jej itok bwe jen kōjeraaṃṃan kab kapit ri tōl rein an 2021. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt, jenaaj roñjake jet naan in kapilōk jān jeje ko rekwōjarjar. Im kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im naaj inaaj jar. Kwōmaroñ kadikḷọk bwe bar kadikḷọk jidik im inaaj kaḷapḷọk jidik ainikiō. Ñe enaaj dikḷọk jeṇe, ikaḷapḷọk ainikiō. Kōjeañ jar. Jemem ilañ, kōmij itok ñan naan eo aṃ ekwōjarjar, eṃwilaḷ im ejjeḷọk armej emaroñ in master e kōn jeḷāḷọkjeṇ ko aer an bōtōktōk im kanniōk. Ak kōn kakōnono an Jetōb Kwōjarjar wōt. Im Jetōb wōt ej pukot wōt men ko reṃwilaḷ ko me rej kōmeḷeḷeik būruōm Anij. Im ña make ikōṇaan kōttāik eō im likūt ña ke ña zero Anij. Ña ij aikuji rikatakin eo Jetōb Kwōjarjar. Ij aikuji kapit eo aṃ. Kwōn jouj im kapit ilo im kōjeraaṃṃan aolep ro rej roñjake ilo Zoom in, ilo live in, im rein me kōmij pojak kapit er kiiō. Rein rej pād ilo Zoom, im rein me rej pād ilowaan. Jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan ilo juon wōt. Im ña ij lewōj bwe en kwe eo. Ilo etan Jisōs. Eḷaptata juon eo im ej aikuji eok ñan mour eo an. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj? Ña ijeḷā ke kwōmaroñ kōṃṃane eḷapḷọk jān. Leḷọk ṃōk eḷapḷọk ainikien kabbokbok ñan Irooj. Eṃṃan wōt. Kaṃṃoolol Irooj. Ilo iiō eo ḷọk ear jab pidodo. Ear juon iiō in kōjeraaṃṃan im juon iiō in jerbal im ekar juon iiō in ioon elōñ men ko reḷḷap ilo mour. Im ej juon iiō eo āinjuon jān aolepen iiō otemjej. Im ear juon iien eo me ekar jab maroñ in, emaroñ kar jab pidodo ilo ad kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ak kaṃṃoolol Anij, Anij ej pād wōt im jijet ioon tūroon eo an im ejjab oktak. Meñe men kein rej bōk jikier, meñe ej oktak, meñe ewōr climate change, im elōñ men kein otemjej rej bōk jikier, ak Anij in ad ke ejjab oktak. Ej juon Anij eo ej jijet ioon tūroon eo an. Amen ke? Im jọteen in rainin āinwōt iien in āinjuon jān elōñ iiō im elōñ iien. Im ña ij tōmak ke ña ij kōnono ñan eklejia eo kab ña ij kōnono ñan juon eo me ej pojak in bōk jerbal eo an Irooj, ej pojak in bōk eddo. Iien eo enana tata ilo bwebwenato in mour an armej ro an Anij Israel, ej iien eo ekar ejjeḷọk aer ri tōl. Im ri tōl elukkuun aorōk ñan juon jukjuk in pād, ñan juon government, ñan juon laḷ, ñan juon family, ñan juon eklejia. Ri tōl ej juon iaan men ko relukkuun aorōk im Anij ekar ba enaaj kalōk eklejia eo im ej letok ri tōl ñan eklejia eo. Elukkuun aorōk bwe en wōr. Im kaṃṃoolol Anij bwe jej itok bwe jen kapit ri tōl rein ilo aer naaj kōṃṃane jerbal eo. Ilo iiō eo ḷọk emaroñ in lōñ jerbal raar jab dedeḷọk. Kaṃṃoolol Anij, rijjilōk Paul ej ba, ijo eṃōj ad tōpare jen wōnṃaanḷọk wōt. Ejjab meḷeḷein ke rejjab tōprak ilikjab. Jab. Kaṃṃoolol Anij. Jej jerbal ṃae iien jelōl eo ejañ. Im inaaj kōnono jọteen in rainin ñan kōjeañ ilo jọteen in āinwōt juon iiō ekāāl, im āinwōt juon iien elukkuun aorōk ñan kōjmān. Anij eṃṃan iien otemjej. Ekwe kōjeañ leḷọk elōñ kabbokbok ñan e bwe eṃṃan. Kaṃṃoolol Anij. Ewōr juon eṃṃaan ilo Baibōḷ eo im ekar etetal ippān juon ri tōl. Im ri tōl in ekar tōl million armej im ekar kadiwōjḷọk er jān ineen kōṃakoko. Kwōnaaj lale bwebwenato in mour eo an ejjeḷọk an experience. Ear jab pād ilo jikuuḷ ko bwe en maroñ in bōk kapeel im jeḷāḷọkjeṇ bwe en maroñ in tōl million armej. Ak kaṃṃoolol Anij, ejjab meḷeḷein aō ba ke ejjeḷọk tokjān jikuuḷ, jab, eaorōk. Ak juon men in ittino jọteen in rainin im inaaj kōnono kake jọteen in ilo mour an kajjojo ri tōl. Ij kōnono kōn Joshua. Joshua ekar pād iuṃwin tōl eo an Moses. Moses ekar juon ri tōl ekar tōl million armej, kadiwōjtok er jān Ijipt. Moses ekar dik im rūttoḷọk im ekar bōk kapeel ko an ri Ijipt. Ekar jikuuḷ ilo jikuuḷ ko ilo Ijipt. Im juon eṃṃaan eo jeje ko rekwōjarjar rej kaalikkar ke ekar pād iturin kiiñ. Im eḷap experience ippān. Joshua ejjeḷọk. Men in ittino eo ilo mour an Joshua. Kaṃṃoolol Anij. Ikōṇaan bwe jen lale ilo bok in Joshua 1 jebta im eoon 8 ñan 9 eoon. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōnono. Ālikin an Moses mej, ekōjkan bwe ñan juon ri jerbal, juon ri Kristian eo ej mour im jerbal im kōṃṃan ankilaan Anij ilo raan kein āliktata. Jouj im ālikḷọk ippa ñan bok in Joshua, 1 jebta. Kwōnaaj riiti jebta ṇe im wanlaḷwaj, a 3 eoon ej ba, jabdewōt ijo lọpiden neeṃ enaaj jure eṃōj aō lewōj Āinwōt iar kōnono ñan Moses. Kiiō ej ba eoon 4, jān āne jeṃaden eo im Lebanon, aet ñan river eḷap, river Euphrates, aolepen āne in ro ri Kit im ñan loṃaḷo eḷap kajjien tulọk in aḷ, enaaj ami tōrerein. Ejjeḷọk armej enaaj maroñ in jutak iṃaaṃ iuṃwin aolepen raan in aṃ mour. Āinwōt iar pād ippān Moses, āindein inaaj pād ippaṃ. I jāmin ilọk jān eok, ak i jāmin likjab jān eok, ak ilọk jān eok. Kwōn kajoor im kanooj peran, bwe kwōnaaj kajoor wōt armej rein kōn āne eo iar kanejnej kake ñan er. Men in wōt kwōn kanooj, kwōn peran, kwōn kajoor im kanooj peran, bwe kwōn lale im kōṃṃan ekkar ñan aolepen kien eo Moses karijera ekar jiroñ eō kake. Kwōn jab jeor jān e ñan anbwijmaroñ ak ianmiiñ, bwe kwōn jeraaṃṃan wōt ijo jabdewōt kwōj ilọk ie ḷọk. Bok in, bok in kien en jab jako jān lọñiṃ, ak kwōn kōḷmānḷọkjeṇ kake raan im boñ, bwe kwōn lale im kōṃṃan men eo otemjej eṃōj je ilowaan, innām kwōnaaj kōṃṃan men in bwe en eṃṃan iaḷ eo aṃ, im kwōnaaj jeraaṃṃan. Iar jab jiroñ eok ke kwōn kajoor im kanooj peran? Kwōn jab mijak im jab lōḷñọñ, bwe Jeova aṃ Anij ej ippaṃ ijo jabdewōt kwōj ilọk ie ḷọk. O, bwebwenato in Joshua ṇe. Kwōnaaj lale bwebwenato in Joshua. Juon eṃṃaan ekar ḷoor ri tōl eo an. Im ekar katak iuṃwin jerbal in tōl eo an. Kaṃṃoolol Anij. Jete ej ṃōṇōṇō jọteen in en ba amen. Ekōjkan bwe ña in juon ri Kristian eo epoḷemen? Ekōjkan bwe ña in juon ri tōl eo eṃṃan? Ekōjkan bwe ña in juon eo me ej kōṃṃan ankilaan Anij ilo kōṇaan eo an Anij? Jouj im lale bwebwenato in Joshua. Baibōḷ in ej kōnono kōn Joshua, men eo Anij ekar jiroñ e ṃoktata. Ekar kalliṃuri im ekar jiroñ e bwe naan in Anij en jab jako jān e. Men in ittino eo ñan aolep ri Kristian im ñan aolep ri tōl. Naan in Irooj en jab jako jān eok. Jete ej errā en ba amen. En jab jako naan ko an Irooj. Naan in Anij ej āinwōt juon compass. Naan in Anij ej āinwōt juon jāje. Naan in Anij ej āinwōt juon ama. Naan in Anij ej āinwōt juon lamp. Naan in Anij ej āinwōt juon kilaaj. Ñe kwōnaaj kilaaje mejaṃ, kwōnaaj lo ke ewōr juon ilim ejije. Naan in Anij. Amen ke? Naan in Anij ej kaalikkar ke ewōr men ilo mour ko ad jej aikuj in juḷọki jān mour ko ad. Jete ej errā en ba amen. Eaorōk naan in Anij. Men in ittino eo ilo mour an Joshua, naan eo ekar jab jako jān mour eo an. Baibōḷ ej kōnono naan kein ke juon eṃṃaan ekar ilọk im ekar kọkkure Jeriko. Jikin eo ṃoktata ro nejin Israel rekar kọkkure ej Jeriko. Im kaṃṃoolol Anij ewōr juon al jej al kake Ṃaaj im rupe oror in Jeriko. Jeban rupe men ko repen. Jeban tōl ilo ḷōmṇak im kōṇaan ko ad im mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ko ad. Ñe ejako naan in Anij ñan jerbal eo an Irooj. Ewōr jete ej errā en leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Jej aikuji naan eo. Meḷeḷein men eo ṃoktata, jej aikuji Anij ilo jerbal in tōl ko ad. Jej aikuji Anij ilo mour ko ad. Jej aikuji Anij ilo jerbal in ad kōṃṃan ankilaan Anij. Jouj im lale ilo bok in 127 Sam. Jouj im lale ijeṇe. Meḷeḷein Joshua men eo ṃoktata ekar aikuji Anij. Nōṃba 1, kajjojo ri Kristian, jej aikuji Anij. Kajjojo armej, jej aikuji Anij. Jouj im lale ilo 127 Sam. Ej ba naan kein, 127 Sam. Ñe eṃōj aṃ lo, jouj im ba amen. Eḷaññe Jeova ejjab kalōk ṃweo, ro rej jerbal rej jerbal pata. Eḷaññe Jeova ejjab kōjparok iṃōn kweilọk eo, ri-ekkōl ej ekkōl pata. Meḷeḷein ilo bar juon wāween ba, Eḷaññe Anij ejjab pād ilo jerbal in tōl eo aṃ. Eḷaññe Anij ejjab pād ilo center in mour eo aṃ. Eḷaññe Anij ejjab pād ilo family eo aṃ. Jej mour mour pata. Emaroñ in kajoor aō kōnono ke jej mour mour pata, kōnke eṃool. Jisōs ekar kōnono ilo bok in Matu ilo gospel ko jet, ej ba naan kein, ta tokjān ñe jebuñ peḷọk kōn jeraaṃṃan ak jenaaj luuji soul ko ad. Jaikuji Anij bwe ilo 2021 en eo ṃoktata ilo mour kein ad. Eo ṃoktata. Amen ke? Etke? Rijjilōk John ej kōnono naan kein ilo bok in Revelation. Ej ba eo ej Alpha, eo ej Omega, eo ej ṃoktata, eo ej āliktata, eo ej jinoin, im eo ej jeṃḷọkin. Jej aikuji Anij. Ri kanaan Aiseia iuṃwin kapit an Jetōb Kwōjarjar, ekar reiḷọk im loe kerub ko rej buñ pedo iṃaan mejān, im ear ba naan kein, ejjeḷọk Anij ijellọkin. Eo ej jān jinoin, im enaaj ejjeḷọk enaaj itok im pinej tarrin. Ta meḷeḷein aō kōnono? Ej aikuj in e ṃoktata, kōnke ej ijjino. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj ilo jota in rainin? Men in ittino eo ilo mour an juon ri Kristian, bwe en maroñ in anjọ raan otemjej, likūt Anij ṃoktata. Jisōs ekar kōnono ilo bok in Matu 6 jebta, 33 eoon. Ej ba naan kein, ak koṃwin pukot ṃokta aelōñ in Anij im kwōjarjar eo an, im enaaj koorḷọk men otemjej ñan koṃ. Eñin jeje ko rekwōjarjar. Baibōḷ ej ba Jisōs ekar ba naan kein, ak koṃwin pukot ṃokta aelōñ in Anij im kwōjarjar eo an, im naaj koorḷọk men otemjej ñan koṃ. Ta meḷeḷein? Anij ṃokta. Eo ṃoktata. Ñe kwōkōṇaan bwe mour in Kristian eo aṃ en juon mour in anjọ, ñe kwōkōṇaan bwe jerbal in tōl eo aṃ en juon jerbal eṃṃan, likūti Anij ilo jerbal in tōl eo aṃ. Likūt Anij ilo family eo aṃ. Likūt Anij bwe en eo ṃoktata ilo 2021. Meñe elōñ men reppen rej waḷọk, mour in ejjab peḷan, ej unpeḷan ippān doon an etal. Eṃṃan rainin ilju enana. Eṃṃan kiiō kiiḷọk jidik enana. Ak Anij eban oktak. Jete ej errā en ba amen? Anij eban oktak. Kōn men in, naan in rōjañ eo ñan Joshua, naan in Anij. Meḷeḷein Anij. Armej rej pukot būruon im ḷōmṇak eo an eañ eo. Jej aikuji. Men in ittino eo. Ear jab eḷḷọk jān Anij. Ri tōl ro ṃōtta im ri Kristian ro ṃōtta ej aikuj Anij ṃoktata ilo 2021. Amen ke? Amen ke? Im ej ba jenaaj jeraaṃṃan. Kaṃṃoolol Anij. Eñin men eo eṃṃantata in. Jete ej tōmak en ba amen? Ñe enaaj e, ekwe men eo ṃoktata ñe ej Anij. Ñe jej ba ej e ṃoktata, men eo ṃoktata, jej aikuj in iọkwe e. Jej aikuj iọkwe Anij. Jouj im lale ilo bok in Duteronomi, 6 jebta, Duteronomi. Im 6 jebta, juon iaan bok ko ña ikar ñak ba etan. Bōnbōn Duteronomi 6 im 4 eoon. Lale ta ṇe ej ba, 6 kab 4 eoon. Ej ba naan kein, kwōn eọroñ O Israel, ñe ej kōnono kōn Israel ke, ej kōnono ñan armej ro an. Ñe ej kōnono kōn Israel ke, ej kōnono kōn eklejia eo ilo āne jeṃaden. Ej kōnono ñan armej ro an. O, kwōn eọroñ O Israel, Jeova ad Anij e wōt Jeova, im kwōn iọkwe Jeova aṃ Anij kōn aolepen būruōṃ im kōn aolepen aṃ, im kōn aolepen aṃ kajoor. Ñe enaaj Anij ṃoktata ke, jenaaj aikuj in iọkwe e. Ñe kwōj ba ke e ṃoktata, kwōnaaj aikuj in iọkwe e ṃoktata. Jete ej errā? Jej aikuj iọkwe. Juon armej eo kwōj iọkwe, Men eo kein karuo kwōnaaj kōṃṃan ñan e, kwōnaaj pokake. Ejjeḷọk juon armej kwōj jab iọkwe im kwō ban pokake. Juon armej eo kwōj iọkwe, juon armej eo kwōnaaj kōṇaan bwe kwōn pokake raan otemjej in aṃ mour. Kōnke kwōj iọkwe. Im juon armej eo kwōj iọkwe im pokake, kwōnaaj kōṇaan roñjake ta eo ej ba. Jete ej errā en ba amen. Jisōs ekar ba naan kein, ñe koṃ naaj iọkwe eō, koṃ naaj kōjparok naan ko aō. Naan ko an Anij, iar ba jinoin, ilo jet minit ko rej jeṃḷọkḷọk, raorōk ñan mour kein ad. Ñe jenaaj iọkwe Anij, jenaaj likūt ṃoktata naan in Anij ilo būruod. Ri jeje Sam eo ej ba naan kein, aṃ naan iar likūt ña ilo būruō, bwe in jab jerọwiwi ṇae eok. Im eaorōk bwe kajjojo armej ren likūt naan in Anij ilo mour ko aer. Ren likūti bwe en ṃōttan mour ko aer. Kaṃṃoolol Anij. Ta eo ña ij kōnono kake jọteen in, Anij ṃoktata. Im eḷaññe enaaj e, nōṃba 1, jej aikuj iọkwe e. Iọkwe Anij ṃoktata. Ejjab eñin kien eo Jisōs ekar ba ke. Ewōr juon rikaki in kien ekar itok, juon scholar, juon eo me ej katak naan in Anij ekar itok bwe en kajjiṃaataat ñan Jisōs. Im ear ba, ewi kien eo iaan kien kein eḷap? Jisōs ekar kōnono, quote-i bok in Duteronomi. Unin ear tōmak ke bok in ej ṃōttan Baibōḷ, kōnke Jisōs ekar kōnono jāne. Rainin ewōr armej rej kwaḷọk ke ebar wōr bok ijellọkun Baibōḷ eo, im ej likī eo in gospel eo. Ak kōtḷọk ṃōk bwe ña in ba ñan eok, Jisōs ekar jab quote jāne, im rijjilōk ro rekar jab quote jāne, im ri kanaan ro raar jab quote jāne. Unin ear jab tōmak, unin ear tōmak wōt ke 66 bok ko wōt ilo Baibōḷ, kōnke errein bok ko rewaḷọk ippān ri kanaan ro, rewaḷọk ippān rijjilōk ro, im rewaḷọk ippān Jisōs. Jisōs ekar quote-i. Ña imaroñ in bar kwaḷọk bar juon example. Ilo bok in Sam ej ba naan kein, aō Anij, aō Anij, etke kwaar eḷḷọk jān eō? Ejejjet ilo bok in Matu im gospel ko, Jisōs ekar ba naan kein, aō Anij, aō Anij, etke kwaar eḷḷọk jān eō? Ri jeje Sam eo ekar je al in iuṃwin kapit eo an Anij, ekar je al in im ekar kine kōn Jisōs 1000 iiō tokālik. Bwe en jejjet kūtien an Jisōs ba, aō Anij. Unin ear tōmak ke Sam ko rej ṃōttan Baibōḷ, kōnke Jisōs ekar quote jāne. Jete ej errā? Ñe ewōr juon bok kwōj bar roñjake ke ej ṃōttan Baibōḷ, im Jisōs ekar jab kōnono jāne, riab jān hell. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Anij. Ña ij jab kōṇaan off jān point in aō. Jisōs ekar ba naan kein ñan ri kien in. Ear ba kwōn iọkwe Irooj aṃ Anij kōn aolepen būruōṃ. Eñin kien eo ṃoktata. Ri Kristian ro, ri tōl ro ilo 2021, iọkwe Anij. Im eḷaññe jenaaj iọkwe, jenaaj pokake kien ko an. Jenaaj pokake naan in Anij. Im eḷaññe jenaaj pokake naan in Anij, jenaaj roñjake naan in jiroñ ko an. Jete ej errā? Ejjeḷọk ri tōl enaaj eṃṃan an jerbal in tōl eḷaññe naan eo ejako ippān. Eñin men in ittino eo ilo mour an Joshua. Ekar juon eṃṃaan eo naan in Anij ekar likūti bwe en ṃōttan mour eo an. Meḷeḷein ekar likūt Anij bwe en ṃōttan mour eo an. Point nōṃba 1, bwe in juon ri Kristian eṃṃan, bwe in juon ri tōl eṃṃan, Anij eaikuj in ṃoktata. Wāween aō likūti nōṃba 1, naan eo. Im iaikuj iọkwe, iaikuj pokake. Im ij aikuj in roñjake naan in jiroñ ko an. Jete ej errā en ba amen. O jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol Anij, men eo kein karuo ikōṇaan kōnono kake ilo jọteen in rainin. Āinwōt jet ri jerbal ro, im Anij ekōṇaan kōjerbal er ilo raan kein āliktata. Ikōṇaan kōnono men eo kein karuo. Ñe ewōr juon aṃ Baibōḷ, jouj im ālōkḷọk ippa ñan bok in Jerbal. Juon iaan men ko eḷap an aorōk ñan kajjojo ri tōl. Jerbal 1 jebta kab 8 eoon. 1 eoon, kwōmaroñ jab ālikḷọk bwe kwō kilōke. Ak ikōṇaan bar kakememej kōjro. Men eo kein karuo, ilo bok in Jerbal, 1 jebta kab 8 eoon, ñe eṃōj aṃ loe jouj im ba amen. Ak koṃ naaj bōk maroñ ñe eṃōj an Jetōb Kwōjarjar itok ioomi. Koṃ naaj aō ri kōnnaan ilo Jerusalem, aolepen Judia, Samaria, im ñan āne eo ettoḷọk tata ilaḷ. Ri Kristian ro jab kune Jetōb. Jej aikuji kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Kwōjeḷā unin an ri tōl ro ṃokta kōṃṃane, im ri kanaan ro, im kiiñ ro, im rijjilōk ro, men in ittino eo in Jetōb Kwōjarjar. Bwe en eṃṃan aṃ jerbal. Meñe elōñ men ko reppen rej waḷọk, ak jej aikuji Jetōb Kwōjarjar an Irooj. Jete ej errā? Jej aikuji Jetōb an Anij. Ekar ṃool ñan mour an Kiiñ David. Baibōḷ ej ba Kiiñ David ālikin an Samuel kapiti im lutōk wail eo. Baibōḷ ej ba jān raan eo im wōnṃaanḷọk, Jetōb an Irooj ekar itok ioon. Naan ṇe Jetōb an Irooj meḷeḷein kapit, kajoor an Irooj ekar itok ioon. Ejjeḷọk ri tōl enaaj kōṃṃane jerbal eo ilo an naaj kajoor eḷaññe kajoor in ejako jān mour eo an. Jej aikuji kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Jete ej errā? Jete ej errā? Etke? Juon iaan men ko aikuj pād ilo mour eo an juon ri tōl, aikuj pād peran. Ekar waḷọk ilo mour an Joshua. Anij ekar jiroñe ruo naan in jiroñ ñan e. Juon, kwōn peran. Ruo, im kanooj kajoor. Ak kwōn kajoor im kanooj peran. Meḷeḷein ejjeḷọk mijak. Peran ke? Ejjeḷọk mijak. Eḷaññe kwōperan, kwōban kōnono riab. Kwōnaaj kōnono ṃool. Juon armej eo ewōr peran ilo mour eo an. Eñin unin an ri jeje an bok in Hibru ba, innām jen peran im kepaak tūroon in jouj. Ñe kōj nejin Anij ke, jej aikuj peran im itok ñan Anij im kūr ñan Anij. Hibru 4:16, jepḷaak im riiti. Ej ba innām jen peran im kepaak ñan tūroon in jouj, ijo jenaaj lo jipañ ilo iien aikuj. Ñe Jetōb ej pād ilo mour ko ad ke, nōṃba 1 enaaj wōr peran. Ekar waḷọk ilo mour an Joshua. Nōṃba 2 ewōr kajoor. Jej aikuji kajoor an Irooj. Jete ej errā? Jete ej errā? Wōn Piter? Piter ekar mijak juon leddik jidikdik. Piter ekar kanijnij. Piter ekar backslide. Im ekar etal im bar eọñōd. Ak ke Jisōs ekar ba ilọk im kōnnaan Piter, Piter ekar jepḷaak im ḷoor Kraist. Im ekar etal im kōttar men in aorōk in Jetōb Kwōjarjar. Baibōḷ ej ba Jetōb ekar itok ioer. Im ejja Piter wōt eo ekar pikōt, ekar jutak. Im ear ba eñin men eo ri kanaan Joel ekar kōnono kake. Jerbal 2 jebta 17 eoon. Anij ej ba, ilo raan ko āliktata, enaaj lutōk an Jetōb Kwōjarjar. Kwōjeḷā ñan ta? Kōmaroñ ri tōl ro bwe ren kōṃṃane jerbal eo. Jeban kōṃṃane jerbal eo ñe kapit eo, kajoor eo an Jetōb Kwōjarjar ejako jān mour kein ad. Kwōmaroñ in kajjitōk im ba, rikaki, ekōjkan aō bōke? Piter ekar kōnono ilo bok in Jerbal 2 jebta 38 eoon. 37 ke ekar kwaḷọk armej rein rekar len būrueir. 38 Piter ekar ba ñan er, koṃwin ukeḷọk. 39 im koṃ naaj bōk men in letok eo, Jetōb Kwōjarjar. Kwōjeḷā Jetōb eaorōk ñan jerbal in tōl ko ad. Jejjab maroñ in makeḷọk iaad. Jej aikuji Jetōb Kwōjarjar. Ejako Jisōs laḷ in. Ej jijet iaan bwe maroñ in tūroon an Anij. Ak ekar ba ñan ri-kaḷoor ro, ña ij ilọk im jilkintok juon āinwōt ña bwe en pād ippemi. Jeban kōṃṃane jerbal eo ñe Jetōb ejako. Jete ej tōmak Jete ej ṃool? Etan tōmak ṃool in en ba amen. Kaṃṃoolol Anij, ṃool eo in. Ikōṇaan rōjañ aolep ri tōl ke jej aikuji kapit an Jetōb. Jej aikuji Jetōb Kwōjarjar ñan mour ko ad. Ekōjkan bwe ña in bōke, jej aikuj kajjitōk ippān Anij. Kajjitōk kōn Jetōb Kwōjarjar. Men eo kein kajilu ikōṇaan kōnono kake, eaorōk ñan kajjojo ri tōl. Kwōnaaj lale ilo bok in Exodus. Exodus 18 jebta. Jouj im kab riiti. Bwebwenato ṇe ej kwaḷọk kōn Moses. An kar Moses etal im ekajete armej ro ilo āne jeṃaden. Baibōḷ ej ba naan in rekar itok ñan ippān Moses im bōktok problem ko aer ñan ippān Moses. Jouj im riiti ilo 18 jebta im wōnṃaan wōj. Moses ekar jijet jibboñ ñan boñ. Jouj im riiti. Kwōnaaj riiti jān, im ña inaaj riiti jān 18 jebta im eoon, jete ṇe, 11 ej ba, kiiō ijeḷā bwe Jeova eutiej jān anij ro otemjej aet ilo men eo raar juwa kake im kōṃṃan, koṃṃool tata. Men eo raar juwa kake im kōṃṃan ṇae er. 12, im Jetro, jemān lio ippān Moses, ekar bōk juon katok kijeek im men in katok ko ñan Anij, im Aaron ear itok, im rūtto ro otemjej an Israel bwe ren ṃōñā ippān jemān lio pāleen Moses iṃaan mej Anij. Im ke ilju Moses ekar jijet bwe en ekajet armej raṇ, im armej raṇ raar jutak iturin Moses jān jibboñ ñan boñ. 14, im ke jemān lio pāleen Moses ekar lo men in, ekar lo otemjej men in, ear lo men otemjej ekar kōṃṃane ñan armej raṇ, ear ba, ta men in kwōj kōṃṃane ñan armej raṇ? Etke kwōj jijet make iaam im armej otemjej rej jutak ituruṃ jān jibboñ ñan boñ? Im Moses ekar ba ñan jemān lio, kōn ke armej rej itok ñan ippa bwe ren kajjitōk ippān Anij. Ke jabdewōt men in kajjitōk ippāer rej itok ñan ippa, innām ej ekajet ikōtaan juon armej im ri turin im ej kōjeḷāik er kien ko an Anij. Im men in kien kain an Anij, ak kain an. 17, im jemān lio pāleen Moses eba ñan e, men eo kwōj kōṃṃane ejjab eṃṃan. Eṃool kwōnaaj pālo kwe im armej rein ippaṃ, bwe jerbal in ekanooj eddo ñan kwe. Kwōban kōṃṃane make iaam. Kwōn eọroñ ainikiō, inaaj katakin eok im Anij en ippaṃ. Kwe kwōn ikōtaan armej ro im Anij, im kwōn bōktok men ko aer ñan Anij. Āindein kwōnaaj katakin er naan in keeṇ im kien ko, im ba kajjien ñan er iaḷ eo ren ilọk ie, im jerbal ko eṃṃan ren kōṃṃani. Barāinwōt kwōn kāālōt jet armej otemjej, ṃaan ro remaroñ, ro remijak Anij, ṃaan ro reṃool, ro rej make koorḷọk ṃweiuk ilo jebwāān. Im kwōn likūt ro rej āinwōt er, irooj ro ioon taujin ko, irooj ro ioon bukwi ko, irooj ro ioon 10 ko, im irooj ioon 10 ko. Im rein ren ekajet armej raṇ iien otemjej. Im men ko reḷḷap ren bōktok ñan ippaṃ, a aolepen men ko reddik er ren make ekajete, āindein enaaj eṃṃanḷọk ñan kwe im renaaj inene ippaṃ. Ijaje ta ṇe kwōj ḷōmṇake. Ak āinwōt juon ri tōl ke, Moses ekar juon ri tōl ekar pād iuṃwin an kilaan Anij, roñjake naan in Anij. Eo ekar bōktok kien ko an Anij. Ak ewōr juon an problem. Ekar make iaan ilo jerbal eo. Kajjojo ri tōl ke, ñe kwōnaaj jerbal make iaam ke, eban eṃṃan aṃ jerbal. Āinwōt bwebwenato in. Lio ippān Moses ej ba naan kein ak jemān lio ippān Moses, father-in-law eo an Moses, ekar kapilōk Moses. Men eo kein kajilu ikōṇaan kōnono kake, kajjojo ri tōl im ri Kristian im armej rej aikuj bōk kapilōk jān doon. Jete ej errā? Jete ej errā? Lukkuun aorōk bwe kwōn bōk kapilōk jān ro jet. Juon iaan men ko enaaj kakajoor eok ilo aṃ kōṃṃane jerbal eo, bōk kapilōk. Kapilōk ko reṃṃan. Moses ekar jijet jān jibboñ ñan boñ bwe ej ekajet armej ro kōn problem ko aer. Rej bōktok ñan ippān Moses jān men eṇ edik ñan men eṇ eḷap. Im lio ak father-in-law in an Moses ekar ba ñan e, Moses, kwōnaaj perak, kwōnaaj ṃōk, kwōnaaj ebbeer, kwōnaaj pālo. Ak kwōn kāālōt jet ri tōl, kwōnaaj lale ijeṇe ej ba, reṃṃan, rekapeel, remaroñ. Ej ṃōj aer ba, im remaroñ jipañ eok ilo jerbal in. Kāālōt er. Jet ñan 10 ko, jet ñan 100 ko, im jet ñan 10 ko. Im kwe Moses, kwōn bōk jerbal kaṇe reḷḷap. Men eo kein kajilu, jej aikuj in bōk kapilōk jān doon. Jete ej tōmak en ba amen. Bōk kapilōk eḷap an aorōk ñan kajjojo ri tōl. Jej aikuj bōk kapilōk. Im kapilōk eo eṃṃantata. Unin an ri jeje Sam eo kōnono naan kein. Ri jeje Sam eo ej ba ilo raantak inaaj kajiṃwe aō jar ñan eok. Kwōjeḷā ilo raantak aolep ri tōl rej aikuj armej in kapilōk, bōk kapilōk jān Anij. Ṃokta jān aer wōnṃaanḷọk ilo juon raan. Kaṃṃoolol Anij kōn kapilōk ko ad ñan doon. Ej juon men eaorōk. Ak jej aikuj in bōk kapilōk ṃokta jān juon raan. Jete ej errā en ba amen. Kapilōk eḷap an aorōk. Jej aikuj bōk e. Im Moses ekar eọroñ ta eo father-in-law eo an ekar jiroñe. Im Baibōḷ ej kōnono naan kein, ekar kōjenolọk rein. Ilo ad mour im jerbal ñan Anij, ilo ad kōṃṃane jerbal eo, ilo ad bōk jerbal in tōl, jej aikuj bōk kapilōk jān ro jet. Bōk kapilōk jān ro jet. Āliktata. Point eo kein kajilu ṇe. Āliktata. Ṃokta jān aō kōjeṃḷọke. Jab meḷọkḷọk bwe kwō jab make iaaṃ. Amen ke? Āliktata, kwō jab make iaaṃ. Jisōs ekar ba naan kein, Matu 28 jebta im 19 eoon. Ilọk im kōṃṃan ri aelōñ ko otemjej bwe ren ri kaḷoora. Peptaij er ilo etan Jema, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Im ña inaaj riiti eoon 20. Ej ba naan kein. Eoon 20. Matu 28 jebta im eoon 20. Im katakin er bwe ren pokake naan otemjej iar jiroñ koṃ, im lo, ij pād ippemi iien otemjej ñan jeṃḷọkin laḷ. Kwō jab make iaaṃ ilo jerbal eo an Irooj. Anij ej pād ippaṃ. Jete ej tōmak ke Anij ej pād ippān en ba amen. Jet iien kwōnaaj ḷōmṇak kwōj make iaaṃ. Jet iien kwōnaaj likūti ejjeḷọk ej jutak ilikūṃ. Ekar ṃool ñan bwebwenato in mour an Elaija. Ilo kalliṃur ṃokta, Elaija Anij ekar kōnono ñan e. Im kwōjeḷā ta eo ekar ba ñan Anij, ña wōt juon ri kanaan. Ejjab ṃool. Elaija ekar jaje ke ewōr 50 ri kanaan ṃōttan. Rekar ko ilo iien eo, im rekar kaattiliḷiḷọk ilo iien eo Jezebel ekar bōk armej ro an Anij im ekar ṃan er. Kaṃṃoolol Anij. Kwō jab make iaaṃ im ij jab make iaō ilo jerbal eo an Irooj. Anij ej pād ippād. Men eo eṃṃan in ilo jerbal in tōl, kōnke Anij ej pād ippād. Jete ej errā en ba amen. Kōn men in eaorōk bwe jen pukot e. Jen pukot Anij, jen kūr ñan e. Kajjitōk ippān, jipañ jān e. Kein karuo, Paul ej jeje ñan eklejia kein. Juon iaan leta kein an ilo bok in Korint. Kwōnaaj lale leta eo ṃoktata an. Ej kaalikkar naan kein ke kōjke raan doon. Jej jab makeḷọk iaad ilo ad jerbal. Kōj jej raan doon. Ewōr pastor, ewōr board, im ewōr kajjojo ri tōl an kajjojo department, rej jab makeḷọk iaer ilo jerbal. Rej ippān doon. Jete ej errā in ba amen? Rej ippān doon. Jej jab makeḷọk iaad. Jej jab make iaad ilo jerbal eo. Kōj im Anij jej koba ippān doon. Im kōj im eklejia eo. Kōj im ro jet jej koba ippān doon. Jej jab make iaad. Jej raan doon. Juon iaan men ko reṃṃantata ilo jerbal eo an Irooj, 133 Sam ej ba naan kein. Lo enañin eṃṃan im men in ṃōṇōṇō, ñe ro jemjein jemjati rej koba ippān doon ilo bōro juon. Aorōk bwe jen koba ippān doon. Ña inaaj kajeṃḷọke. Ippān doon eḷap an aorōk. Kwōjeḷā ñe juon department enaaj jepelḷọk jān doon, ak enaaj jepelḷọk jān department ko jet, eban wōr tōprak. Kōttōbalbal eo an Setan in bwe en kọkkure eklejia eo. Im wāween eo an kọkkure eklejia eo, kōṃṃan group ilowaan eklejia bwe ren jab jerbal ippān doon. Jete ej errā? Jete ej errā? Jete ej errā ke ilo iiō in enaaj jerbal ippān doon en ba amen? Eaorōk bwe jen jerbal ippān doon. Iar kōnono kōn emān men ko ilo jọteen in rainin. Nōṃba 1, Anij ṃoktata. Nōṃba 2, jej aikuj bōk Jetōb Kwōjarjar. Nōṃba 3, jej aikuj bōk kapilōk. Im nōṃba 4, kwō jab make iaam ilo aṃ jerbal. Ij bar āliji, kwō jab make iaam ilo aṃ jerbal. Jete ej tōmak ke ejjab make iaan en ba amen? Jej jab make iaad. Jej aikuji Anij. Kaṃṃoolol Anij, inaaj bōjrak ijin āinwōt ami meḷeḷe ke jej jab make iaad. Anij eo ej pād ipped im ej jipañ kōj im ej kakajoor kōj. Eo an jerbal eo. Bwe ñan juon ri Kristian eṃṃan im juon ri Kristian epoḷmān, kōj ke jej jab weeppān. Ak jet kein buñtōn ne step ko me jemaroñ in ḷoori. Likūt Anij ṃoktata. Pukot kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Bōk kapilōk jān ro jet. Im āliktata kwō jab make iaam. Im ñe kwō jab make iaam, jej aikuj in jerbal ippān doon. Jab makeḷọk iaam. Jerbal ippān doon. Ña ijeḷā ke jej itok bwe jen kōjeraaṃṃan ri tōl rein ilo iiō in ekāāl. Im kajjojo ri tōl, men in ittoṇ eo in. Anij ṃoktata. Aolep iien rijḷọk in jibmarok, in jibboñ, ṃokta jān aṃ etal im jikuuḷ im jerbal, en Anij ṃoktata. Amen ke? En Anij ṃoktata. Kein karuo, kajjitōk ippān Anij kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Kein kajilu, bōk kapilōk jān pastor eo im board eo im ro jet ṃōttam jān mama im baba kōn wāween mour im jerbal bwe ren jipañ eok kōn tōl eo aṃ. Im nōṃba 4, kwō jab makeḷọk iaam. Jerbal in tōl ejjab pidodo. Dān in kōmjaaḷaḷ enaaj wōtlọk. Elōñ jet eṃōj aer kaṃōj er ilo ioḷapḷap in kar 2020. Rebbeer. Im eṃōj aer kaṃōj er. Juon iaan iien kein iar itōn kaṃōj eō. Iar bōk jerbal in tōl ippān youth ro, ippān choir eo. Ewōr juon iien iar kāālōt bwe ña in kaṃōj eō. Ak kaṃṃoolol Anij, iar bar wōnṃaanḷọk wōt jidik. Im Anij ekar lelōñtak eō. Iar likūt ña in make iaō. Iar likūt ejjeḷọk ej jipañ eō. Ak iar bar kūr ñan Anij. Im Anij ekar jipañ eō. Kwō jab make iaam, brother im sister. Anij ej pād ippaṃ. Im ej pād ilo side ṇe aṃ. Jete ej kaṃṃoolol Anij en ba amen? Āliktata, ña ikōṇaan kwaḷọk juon testimony. Ewōr juon iien ña ikar jerbal ilo outer island kōṃro. Juon iaan ne kein an rūkaki in kōnono kōn diin. Iar wōtlọk jān emaroñ 8 ne. Im itaak diō. Iar jab maroñ in etetal. Ne rājet, jikin jar eo ña ij kōṃṃane, emaroñ in juon jikin, elukkuun ebwe an ettoḷọk. Jān iar ñan lik. Iar aikuj in baijkōḷ kōn rājet me wōt. Iar lukkuun ḷōmṇak ke kōṃro ej make iaamro. Iar lukkuun eñtaan. Im ñe ña ij baijkōḷ, ij baijkōḷ kōn rājet me wōt, ewōr ri ṃande rej pād ilo jikin jar eo im rej stand by ñan eō. Bwe ña in ḷak ettōrḷọk rej jibwe baijkōḷ eo im eaktuwe eō. Ña ij jutak im ña ij kwaḷọk rājet wōt ṇe. Ewōr juon iien ña ikar etal im dāpilpil im rekar kajjirere kake eō. Im ba rikaki eo an Full Gospel ṇe im rekar ettōñ kake eō. Elōñ men ko reppen rekar jelōt eō ilo aō mour im jerbal aṃro ilo Outer Island. Etal im emaat ṃōñā. Etal im ekun Mājro ak itoitak, ejjeḷọk ṃōñā ko me ri jekein rej bōk aolep iien. Kaṃṃoolol Anij. Anij ekar kōjerbal pilot ro ña ijaje kajjier. Im ekar jilkintok kijep ro. Elōñ men ko reṃṃan. Kwōj jab makeḷọk iaam ilo aṃ jerbal ñan Irooj. Nañinmej ko reḷap rekar jelōt kōm. Ke ña ikar pād, iar ḷōmṇak ijeṃḷọk ilo aō jerbal ilo Outer Island. Iar call ḷọk rikaki eo im ba, jilkintok juon bwe bōlen ejeṃḷọk. Jeṃḷọk eo in. Kaṃṃoolol Anij bwe jej jab make iaad. Amen ke? Ri ṃande ro, kwōj jab make iaam. Anij ej pād ippaṃ. Kōrā ro im eṃṃaan ro, koṃij jab make iaami. Meñe men kein reppen rej waḷọk, jej jab make iaad. Board eo an eklejia in, koṃij jab make iaami. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij. Jememej ilañ, ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan armej rein. Im kōmij itok ñan kōjeraaṃṃan im kapit ri tōl rein. Lewōj iien in ñan eok. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Ña imaroñ kajjitōk ippān rikaki in bwe en itok im eṃōrō naaj jipañ doon. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō kōn naan eo, amen. Iar kaṃṃoolol Anij kōnke kiiō jej pojak jen kapit ri tōl ro, ṃajeḷọk er ñan Irooj ilo jota in. Im naaj wāween tōl in, kapit in adeañ, kwōnaaj pād wōt ijo ñe jikūr eok, department eo, jouj im naaj jutak. Im rūkaki rein, rūkaki in jemed, rūkaki in jined, kōrā in rūkaki in jined renaaj emaroñ jutak wōt im lewōj naan in jar in kōjeraaṃṃan. Kajjitōk ippān rūkaki in jined. Rūkaki Carmen, kōrā in rūkaki Ruby, jouj im wōnṃaantak, renaaj itok ñan ijo. Letok juon mic ijeṇe, mic eo aṃ, Nathan, mic eo aṃ bwe aetok to eo. Jenaaj itok ñan department an CA. Kaṃṃoolol Anij ṃoktata kōn ro raar jerbal ilo iiō eo ejeṃḷọkḷọk. Jaar bar lo bwe elōñ men ko reppen raar waḷọk ñan er. Im raar kate er barāinwōt ilo aer kar jerbal ñan Anij. Im barāinwōt kaṃṃoolol kōn rein me raar maroñ kōpeḷḷọk būrueir bwe ren barāinwōt continue ke jerbal in. Āinwōt jaar roñ ke Paul ej ba, ijo koṃ ar jeṃḷọk ie, koṃ bar wōnṃaanḷọk. Jutak im ettōr kake āinwōt ro rej rile ilo iien jerbal in an Irooj. Ekwe, inaaj wōnṃaanḷọk im kūr ñan President an CA, Sasa Nielsen, jouj im jutak. Vice President, Nathan Juna, jouj im jutak ijju. Im treasurer, ri-ḷalem ṃani, Junior Micah, jutak ijeṇe kwōj pād ie. Im secretary, HB Ralbo. Kaṃṃoolol Anij bwe aolepen ri-tōl rein, kaṃṃoolol Irooj. Rej kajjitōk ippān rikaki in, emaroñ wōnṃaanḷọk im jar kōn jier rein. Ejjeḷọk bōd. Ak kōrā in rikaki Ruby, wōnṃaanḷọk wōt, jar kōn jier rein. Ijoko jej pād ie jenaaj jar. Im ijoko kwōj pād ie kotak tok peiṃ ñan rein im rej bōk kōjeraaṃṃan. Koṃṃool Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj. Aṃ Kiiñ in kiiñ im Irooj in irooj. Eo eutiej bōtata, eo ekajoor bōtata, eo ej jijet ilo tūroon in aiboojoj eo an. Kōmij kaṃṃoolol eok kōm ar roñjake juon naan eo im ejelōt mour in tōl im ri-tōl rein ro im rej pojak in bōk kuṇaer ilo iiō in 2021. Ij jar kōn ri-ṃadde rein, aolep rein jān president eo laḷtak ñan vice president eo im ri-jeje eo im ri-lale ṃani eo. Ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ ioer, bwe kwe eo kwōn kōjeraaṃṃan er im kwe eo kwōn pād ippāer im tōl er ilo wāween jerbal otemjej. Kwōnaaj kōmālōtlōt er im kwōnaaj kakajoor er im kōperan er. Renaaj dibukwi elōñ men ko reppen, ak Anij ij jar bwe kwe eo kwōnaaj jipañ er ilo jabdewōt wāween. Pād ippāer im tōl er ilo aolep ḷōmṇak ko aer im kōṃṃan ko aer im jerbal ko aer. Jar im kajjitōk bwe kwe eo kwōnaaj kōjparok er, O Anij Jemem ilañ, aṃ kōjparok enaaj pād ioer. Tōmak im lōke eok bwe Anij kwe wōt kwōj unin men otemjeḷọk. Kwōj ba ilo naan kein aṃ Jisōs make bwe kwōj ba jabdewōt ej ba eḷaññe kōm naaj pād ilo kwe im naan ko aṃ renaaj pād ilo kōm im kōm maroñ in kajjitōk kōn jabdewōt men eo kōmij kajjitōk kake im kōm naaj bōk. Ij jar im kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ, jar bwe ri-ṃadde rein en wōr jerbal in bōro juon im ippān doon kōn iọkwe eo aṃ, jeḷā karijer, ren jet ro rejeḷā kautiej, ejeḷā kautiej eok im mijak eok Anij Jemem ilañ ilo aer mour im jerbal ñan eok ilo raan kein reiiet. Kōmij jar im kaṃṃoolol eok bwe eo kwōn kōjeraaṃṃan er, O Anij Jemem ilañ. Koṃṃool kōn rikaki in jemem kōn juon naan eo eṃṃan kōm ar roñjake emaroñ in letok kakajoor im kōperan ñan ri-tōl rein an ri-ṃadde rein. Kōjeraaṃṃan er ilo jabdewōt wāween renaaj kōṃṃane ilo jerbal in wōnṃaanḷọk wōt bwe kwe eo kwōnaaj tōl er, kōmālōtlōt er ilo jabdewōt wāween. Irooj ij jar āindein ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen. Jenaaj kālaḷtak ñan department an kōrā, PK Kona. Im naaj kūr ñan president eo an kōrā, Ete Jelke, kōrā in tikōn Ete Jelke. Im vice president kōrā in tikōn Kalina. Im secretary eo, ri-jeje eo, Doreen Sablan. Im Rose, ñe kwō pād ijo kwōj pād ie, ri-lale ṃani an kōrā, Rose Gordon, ñe kwō pād ijo ilo ijeṇe kwōj pād ie, jouj im jutak, meñe jeban lo eok, ak jouj im jutak ijo kwōj pād ie. Ij kajjitōk ippān Pastor Carmen bwe en wōnṃaanḷọk im kōjeraaṃṃan rein. Koṃṃool tata. Eṃṃan bwe jen bar wōnṃaanḷọk im koba ippān doon im errā ilo jọteen in kōn ri-tōl rein an kōrā. Rej pojak in wōnṃaanḷọk im kōṃṃane ḷap tōprak ñan jerbal eo an Anij. Jen koba ippāer im errā, jutak likier im support er im jeḷā ke eñin eddo eo. Jen koba ippān doon. Jen jar. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ ilo jọteen in rainin. Juon iien eṃṃan eo ej itok jān karōk ko aṃ reṃṃan im ruweeppān. Kōm ar koba ippān doon ilo am roñjake naan in kakapilōklōk im naan in rōjañ ko ejjab jān ri kōnono in ak jān naan ko aṃ. Im aet eṃool bwe kōmin roñjake kōṇaan kappāpe ko aṃ bwe kōmin maroñ in wōnṃaanḷọk ilo am kōṃṃane jerbal eo. Jeḷā ke Anij kwaar kāālōt ri tōl rein kōn ke kwōlōke er, jet kōrā ro rej pojak in kōṃṃane jerbal eo aṃ Anij. Im ilo awa in eñin jerọwiwi bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en buñleplep ioer im en kōjeraaṃṃan er ilo aolep tōl ko aer, repojak bwe ren ippān doon im juon wōt bōro im juon wōt ḷōmṇak. Im reiwōj im kalimjeke kwe eñin kōttōpar eo aṃ rainin Anij. Im ña ij jar im ijaje wōj er Anij ilo kōjparok im ilo tōl eo aṃ eṃṃantata Irooj. Kōjeraaṃṃan er Irooj. Āinwōt jet kōrā ro repojak bwe ren kōṃṃane eddo in eṃōj aṃ likūt ioon aer ilo 2021 im kōṃṃan bwe ren ippān doon kake im reiṃaanḷọk im kōṃṃan bwe en wōr tōprak ilo aer kōṃṃane jerbal eo aṃ Anij. Bar juon alen lewōj er ilo jọteen in rainin bwe ren pād ilo kōjeraaṃṃan eo aṃ. Ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool wōt. Amen. Ṃool Irooj. Jenaaj waḷọktok wōt ñan Deacon Board ak department an eklejia. Ej kōn ñan deacon eo, joḷọk bōd. Deacon Rat enaaj juon eo enaaj bōk jikin deacon. Jouj im leḷọk ṃōṇōṇō ñan Rat Jelke, jouj im bōk jikiṃ ilo jea kaṇe. Ṃool pād wōt jeṇe. Kōrā in rūkaki. Deacon Rat, jijet jouj jikiṃ. Deacon, ej deacon eo ilo 2021. Im ri jeje, kōrā in Deacon Kalina, bar jouj im jutak. Deacon Kalina Lelbo. Im ri jeje eo, ej kōrā in Deacon Ati Jelke. Bar jouj im jutak. Inaaj kajjitōk ippān Reverend Will, bwe en jouj im wōnṃaanḷọk im jar kōn rein. Board eo. Board eo. Ej maroñ ke kūrtok er. Kajjitōk ippān board eo bwe en itok ñan ije. Juṃae. Kōrā ro ren bar itok. Bar joḷọk bōd. Ñe ri jeje eo, kōrā in Deacon Ati Jelke. Treasurer. Treasurer. Kaṃṃoolol eñin, kōrā in Deacon. Im kōrā in rūkaki ro, koṃro jutak ilikier. Tok ṃōrṃōrōñ kallimjek ro in jar. Koṃṃool tata, kaṃṃoolol Anij ilo iien in. Emaroñ in jenolọk, ak kajenolọk board in an eklejia, ak ikōṇaan kalikkar juon men jān jeje ko rekwōjarjar. Kōmij itok bwe koṃwin bōk juon eddo eḷap ñan jerbal in an Irooj. Ilo bok in Jerbal ej kalikkar iien otemjej, jej kijoñ kakememej ilo iien eo, ak ilo raan ko, eorḷọk ro ri Hibru, ak ri kaḷoor, ro ri Grik rej lo taan ri Hibru, bwe rej jab lale kōrā ro ejako pāleer ke ejaje ilo raan otemjej. Innām 12 rej kūrtok jeran ri kaḷoor im ñan er im ba, ejjab eṃṃan bwe koṃwin likūt naan, kōmin likūt naan in Anij im jerbali tebōḷ ko, innām koṃwin, koṃ jemjein jemjatin, koṃwin kappukot jiljilimjuon armej, ealikkar aer eṃṃan im ro obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im mālōtlōt ro kōm naaj likūt er ioon jerbal in. Ak kōm naaj make niknik iien otemjej ilo jar im ilo kwaḷọk naan. Ekwe, iien eo ekar jino ejaak opiij in an tikōn ri tōl ro ilo eklejia. Im ilo naan kein an Anij ej kaalikkar ke ilo iien eo ekar wōr problem, jen meḷọkḷọk bwe eḷak eddekḷọk eklejia, eḷapḷọk problem ej waḷọk. Ak kaṃṃoolol Anij jān mālōtlōt eo an Anij ñan rijjilōk rein, raar kaalikkar ke ejjab eṃṃan bwe ren jerbali tebōḷ ko. Ren bōk jerbal in, jerbal ko me jej lo kōn mejed. Im rekar kāālōt, rijjilōk rein rekar ba kāālōt jiljilimjuon armej, ro obrak kōn mālōtlōt kab eṃṃan. Im ej ba naan kein, ak rūkaki ro ak rijjilōk ro, jerbal eo aer in ej ba, eoon 4, ak kōm naaj make niknik iien otemjej ilo jar im ilo kwaḷọk naan. Eddo eo aer in. Im ilo eoon 5 ej ba, im naan in ekar kabuñ būruon jar otemjej im rej kāālōt Stephen, juon armej eobrak kōn tōmak im Jetōb Kwōjarjar, im Pilip, im Prochorus, im Nicanor, im Simon, im Parmenas, im Nicholas eo ri-proselyte jān Antioch. Rej likūt er iṃaan ro rijjilōk, im ke eṃōj aer jar rej likūt peier ñan ioer. Okay, board eo in an eklejia eo ṃoktata ilo Jerusalem. Baibōḷ ej ba rekar likūt peier ioer im confirm er ñan kōṃṃane jerbal eo. Juon jerbal in tōl im naaj jipañ rūkaki eo kapilōk ilo jabdewōt wāween. Im āinwōt ad roñjake ilo jọteen in ke Deacon Ed Rat Jelke enaaj kōṃṃane jerbal eo, eḷaññe rūkaki eo enaaj jako, eo enaaj bōk eddo in tōl eklejia eo. Im barāinwōt jerbal ko me reidāptōk ñan rūkaki eo enaaj an barāinwōt eddo. Men eo kein kajilu, enaaj kapilōk ri tōl rein ṃōttan ilo board eo kōn eddo ko aer. Im secretary, kōrā in Deacon Carlina Delbo, juon eo me enaaj kōjparok record ko an eklejia in, diwōj deḷọñ in membership, ak membership an eklejia in. Im diwōj deḷọñ im eṃṃakūt im mej im aolep men kein. Im eo enaaj bōk eddo in minute ko im kōjparoki bwe en wōr record ñan iiō in laḷ. Im āliktata juon treasurer, kōrā in Deacon Ete Jelke. Juon eo enaaj kōjparok ṃani ko an eklejia in, jiṃwe record, kajiṃwe record in diwōj deḷọñ in ṃani, barāinwōt ṃōkaj in kōḷḷā ṃuri im jabdewōt wāween ko me eklejia ej pād ie, expenses ko an eklejia, barāinwōt jab ruṃwij in kōḷḷā jipañ ñan rūkaki eo. Āinwōt ke ejjab enjeḷ, ejjab jetōb, rūkaki eo ej aikuj jipañ. Im enaaj jerbal eo an kōjparoki record ko im diwōj deḷọñ in ṃani. Im ej juon jerbal eddo board in ej itok im kōṃṃane. Kaṃṃoolol Anij. Aolep men otemjej, ri tōl rein renaaj report ñan Anij. Im ejjab juon eddo edik, ej juon eddo eḷap. Ñe kōjeañ maroñ ri eklejia jutak ippān doon, ej adeañ eddo bwe jen barāinwōt jar kōn deacon rein adeañ ilo board in an eklejia ilo iien in. Im jenaaj itok in jar ṃoktata kōn Deacon Rat, ej deacon eo an eklejia in. Ñe kōrā in deacon in ippān emaroñ itok ñan tulikin im rūkaki in itok im kōjeañ jar. Jouj im jibwe im jenaaj jar kōn deacon eo. Kōjeañ maroñ ke errā ippān doon im tōl kōjeañ ilo juon al, ilo juon ainikien eṃṃan. Juon ainikien eṃṃan. O, jen jar. Kōjeañ maroñ ke likūt peid ioon im jen jar. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in, kōmij itok kiiō ñan aṃ itok bwe kōmin likūt pein ioon deacon eo in. Āinwōt juon eo me ālikin vote, ālikin ekkāālel eo aer, tōprak in ej waḷọk. Ālikin jar, kajjitōk kōn ri tōl rein, eñin uwaak eo bwe Deacon Rat Jelke, āinwōt juon deacon eo me enaaj itok im jipañ rūkaki eo im board eo ilo jabdewōt wāween. Kōn men in ña ij jar kōn e bwe kwōn leḷọk ñan e kajoor im mālōtlōt im kōmaroñe bwe en kōṃṃane jerbal eo. Elōñ men reppen enaaj iooni, ak ña ij jar kōn e bwe kwōn jipañ e. Kobrak e kōn aṃ Jetōb Kwōjarjar im kakajoor e ilo jerbal in tōl, leḷọk ñan e mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Kōrā in deacon in me enaaj jutak ilikin iien otemjej ilo iien ko me reppen im ilo iien kapilōk, ña ij jar kōn kōrā in deacon in bwe kwōn barāinwōt jipañ e ilo etan Jisōs. Ilo an jipañ tikōn in im jutak likin ilo jabdewōt wāween. Ij kōmij likūt peiṃ ioon Tikōn Rat, āinwōt juon tikōn eo an eklejia in. Ilo an naaj jutak ilikin rikaki rein ilo jabdewōt wāween. Kōmij likūt peiṃ ioon ilo etan Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Ej maroñ ke jar kōn secretary ṇe, treasurer ṇe. Ñe kwōmaroñ jouj im itok, kwōnaaj likūt peiṃ ioon. Rikaki kwōmaroñ ke tōl kōjeañ. Tok ñan juon. Juon. Jen wōnṃaanḷọk im jar ippān doon ilo ad bar kajutak maroñ peiṃ support e. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ, koṃṃool. Kōmij itok ñan eok im jar kōn kōrā in tikōn in, āt eo me ālikin jar im ekkāālel vote, vote ko relōñ rej kaalikkar āinwōt juon treasurer ñan eklejia in. Kōmij likūt peiṃ ioon, kōmij jar kōn e. Kwōn jouj im leḷọk ñan e mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ, kōmaroñ e, kakajoor e, ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs, juon eo me enaaj kōjparok record ko an eklejia ilo diwōj deḷọñ im ṃani. Ejjab pidodo, epen. Ak kōmij jar kōn e. Ilo etan Jisōs. Āinwōt ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃan mour in an im letok kajoor, peran, ṃōḷale, mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ Irooj barāinwōt. En juon eo en ṃool im tiljek ilo an jerbal ñan eok ilo raan kein āliktata O Anij. Kobrak mour in an im kōjeraaṃṃan e ilo an jerbal ñan eok ilo iiō in, baaṃle in an, barāinwōt tikōn eo ippān. Jar im ba koṃṃool ilo etan Jisōs. Amen. Jenaaj itok kiiō ñan secretary eo an eklejia in. Carlina, e? Carlina. Itok Carmen. Kōrā in, itok ñan ijo. Kwōmaroñ ke ketok ñan ijo Carlina. Ketok ñan ijo bōk. Jen bar wōnṃaanḷọk wōt im jar im kaṃṃoolol Anij kōn mour in an tikōn in jined wōj. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jememej ilañ eo ej unin mour ñan mour ko am. Kōmij itok ñan eok im likūt peiṃ ioon Carlina eo me Anij kwaar barāinwōt kōjeraaṃṃane. Ilo aṃ kar kāālōt e Anij im kōjenolọk bwe en juon kōrā eo me epojak bwe en wōnṃaanḷọk im kōṃṃane jerbal eo eṃōj aṃ likūt ioon aer. Ejjab pidodo. Ak Anij kōmij kaṃṃoolol eok ilo aṃ kalimjeke im kōḷmānḷọkjeṇ kake. Epen ilo kōḷmānḷọkjeṇ kake. Itok ñan side eo aṃ ej juon Anij eo im ejjeḷọk men eṇ epen ñan e im eñin jar eo aō bwe kwōn kōjeraaṃṃane im kaḷapḷọk tōrerein eo an ilo an naaj kōjparok aolep record ko im epojak in kōṃṃane ilo jerbal eo aṃ Irooj. Letok ñan e mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ñan e. Tōle ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool wōt. Amen. Koṃṃool Irooj. Amen. Amen. Jouj im jijet aolep jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Kaṃṃoolol Irooj kōn ri-tōl rein an eklejia in ilo 2021. Ejjab men in wōt, kōnke ewōr ruo adeañ tikōn, āinwōt jej jab kōṇaan bar leḷọk jān er, kajjitōk bwe ren jiṃor jutaktok. Ij Tikōn Ratam, Tikōn Peter, jouj im kōmro itok ijo ṃaan. Im Peter, Tikōn Peter, wōnṃaantak. Kōmro itok ijo. Jej aikuj jar kōn kōmro āinwōt jet tikōn im Irooj en jipañ koṃiro im kakajoor koṃiro ilo jerbal in. Ṃoktata en wōr ippān doon ilo jerbal in. Jouj im itok Tikōn Peter. Kajjitōk bwe kōmro en jeorḷọk kiiō. Ej kajjitōk ippān rikaki in bwe en wōnṃaanḷọk im tōl kōj ilo ad jar kōn rikaki, tikōn rein jemād. Bwe Irooj en kakajoor erro, jipañ erro, tōl erro, Im leḷọk mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ñan er. Ḷaptata er ro ippān doon ilo jerbal in. Koṃṃool tata. Ekwe, kōjeañ enaaj bar wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān doon ilo iien in. Jen jar. Ro iaan tikōn rein Jemem ilañ, kwōj itok im reitok im lo er. Kaṃṃoolol eok kōn mour kein aerro. Jet eṃṃaan in ḷoñtan jerbal eo. Kwō juon Anij ekajoor bōtata, kwōjeḷā jān etto. Ña ij jar kōn erro bwe kwōn kakajoor erro im jipañ erro āinwōt jet eṃṃaan in jerbal in ñan jutak ilikin aolepen ṃakūtkūt kein an eklejia rikaki rein ilo jabdewōt wāween. Ijaje wōj er ñan eok bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan erro im jipañ erro ilo etan Jisōs. Tikōn Piter, ilo etan Jisōs ña ij jar kōn e bwe meñe emaroñ in kalimjek ānbwinnin im kōm maroñ in kalimjeke, ak enaaj jab eñin men eo ej kalimjeke im kōmin kalimjeke. Kōmin kalimjeke āinwōt Kelep an kar kalimjeke, meñe ekar etal im ṃōjṇọ ak ekar ba naan kein, letok ijeṇ etōḷtōḷe. Kōn men in ña ij jar kōn Piter, Tikōn Piter, bwe kwōn uñūri bar juon alen kāālmour im kakajoor e, jipañ e, kakajoor e ilo men otemjej. Tikōn Rat bar juon alen, kōjeraaṃṃan e āinwōt juon music department ilo jabdewōt wāween. Kōjeraaṃṃan e, kaḷapḷọk tōrerein ko aerro ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Eṃṃan. Koṃṃool. Eṃṃan, jen leḷọk elōñ kabbokbok bar juon alen ñan Jisōs. Kaṃṃoolol Irooj. Im ña ij kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin, ij tōmak rein ededeḷọk aer bōk kōjeraaṃṃan eo renaaj lukkuun kate er im jerbal kōmaat aer ñan Irooj ilo aer jerbal ilo jerbal an Irooj. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Ba kaṃṃoolol Anij kōnke koṃeañ ejjab make iaami. Irooj ej pād ippemi ilo men otemjej. Im jenaaj jutak ippān doon ilo ad kile tikōn in jemed bwe en letok juon al ilo ad al im nōbar Anij ṃokta jān ad itok bwe jen kōjeṃḷọk iien in. Kaṃṃoolol Jisōs. Ṃool. Jemaroñ ke jutak ippān doon? Amen. Leḷọk bar bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Good. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. lañ, lōñ lañ, lōñ lañ, lōñ. Bwe eṃōj aer bar ḷotak ij lañ, lōñ lañ, lōñ lañ, lōñ. Bwe eṃōj aer bar ḷotak ij lañ, lōñ lañ, lōñ lañ, lōñ. Bwe eṃōj aer bar ḷotak im kiiō ña ij ri-Kristian. Ij lañ, lōñ lañ, lōñ lañ, lōñ. Bwe eṃōj aer bar ḷotak ij lañ, lōñ lañ, lōñ lañ, lōñ. Bwe eṃōj aer bar ḷotak ij lañ, lōñ lañ, lōñ lañ, lōñ. Bwe eṃōj aer bar ḷotak im kiiō ña ij ri-Kristian. O ke iar pād ilo kalbuuj, Jisōs ear lotok eō. Ke iar pād ilo hospital, Jisōs ear kōmour eō. Ke iar pād ilo jerọwiwi, Jisōs ear lọmọọr eō. Im kiiō ña ij ri-Kristian. Iien kōjeraaṃṃan ej epaaktok. Emaroñ ālikin raelepesip bok ak jota. Enaaj kōṃṃan ijo ilañ. Jenaaj lo Kiiñ eo enaaj ilo. Iien kōjeraaṃṃan ej epaaktok. Emaroñ ālikin raelepesip bok ak jota. Kwōjin pālele eo enaaj kōṃṃan ijo ilañ. Jenaaj lo Kiiñ eo enaaj itok. Ewōr juon iien kōjeraaṃṃan ej epaaktok. Emaroñ ālikin raelepesip bok ak jota. Bar tikōn eṇ, bar kōjeraaṃṃan tikōn eṇ. Enaaj kōṃṃan ijo ilañ. Jenaaj lo Kiiñ eo enaaj itok. Ippān doon jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo enaaj itok. O, ej itok. Im eḷap ainikien. O, jenaaj lo Kiiñ eo enaaj itok. Ippān doon jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo enaaj itok. O, ej itok kōn kajoor im eḷap ainikien. O, jenaaj lo Kiiñ eo enaaj itok. Ippān doon jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo enaaj itok. Ej itok kōn kajoor. Ippān doon jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo enaaj itok. O, ej itok kōn kajoor im eḷap ainikien. O, jenaaj lo Kiiñ eo enaaj itok. Jeraaṃṃan. O, jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo enaaj itok. Eḷap ainikien. Jenaaj lo Kiiñ eo enaaj itok. Jenaaj jillọk im jar ippān doon, jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ ilo jota in. Koṃṃool jān jinoin am kar jikitok ijin Irooj, eṃōj am kar pād kanene ijin im kōpooj men otemjej. Naan kaṃṃoolol eok kōn būruon aolepen rein kajjojo raar kobatok im ro rej pād ilikin talboon ko aer ilo jota in rainin. Im ij kaṃṃoolol eok kōn service in eṃṃan Irooj, service in aṃ. Koṃṃool kōn MC eo, kaṃṃoolol eok kōn eo ear bōktok naan eo aṃ, Rein Jemem Eḷap, Im kaṃṃoolol eok kōn ro raar bōk kuṇaer barāinwōt ilo part ko kajjojo ilo jọteen in, bwe kōmin ḷak tūptūpi im ḷūptake etaṃ ilo jọteen in rainin. Bar juon alen eḷap aō kaṃṃoolol eok Anij kōn ri tōl rein ilo jọteen in Anij ilo an 2021 ñan eklejia in ñan jerbal eo aṃ Anij. Ij kajjitōk bar juon alen ilo etan Jisōs bwe en ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan aolepen rein O Anij, im kakajoor kōm im jipañ kōm, tōl kōm, kobrak kōm kōn yokwe im men bwe kōṃṃan bwe kōmin obrak im ippān doon iien otemjej O Anij Jemem ilañ. En āindein am pād ippaṃ im koṃṃool kōn ke kōmij jab make iaam. Elōñ jet iien kōmij jab ḷe im make kajjitōkin kōm make im ba eo Irooj, ak Irooj kwōlukkuun eṃṃool kōn ke kwōj kaalikkar ilo naan ko aṃ. Koṃṃool ilo jọteen in rainin ilo etan Jisōs, im ij kajjitōk bar juon alen bwe en ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan rūkaki jemem. Im kōjeraaṃṃan e, uri ḷap ak kajjitōk ilo bwe kōjeraaṃṃan e Irooj. Ilo men otemjej kōjeraaṃṃan tōre eo an, im kōjeraaṃṃan ilo jabdewōt kain wāween O Anij Jemem ilañ, āinwōt juon ri-karijeraṃ, im kōjeraaṃṃan rūkaki eo jinem barāinwōt, Pastor Carmen ilo jọteen in, kōjeraaṃṃan mour in an, ilo men otemjej O Anij, im barāinwōt kōjeraaṃṃan ledik in nejierro, baaṃle in an, im jerbal eo aer. Bar juon alen, kwōn kōjeraaṃṃan aolep ilo jọteen in rainin, ilo etan Jisōs. Bōkḷọk kōm ilo aenōṃṃan, im kōjparok kōm ilo iaḷ ko aṃ, kōn kōjparok ko aṃ, ilo am naaj kiki ioon kōm, kwōn kaki kōm aenōṃṃan, kōjparok kōm, letok ettōṇak ko rerreo, letok vision im ettōṇak ko aṃ Irooj ñan kōm, im barāinwōt pād ippaṃ ṃae raan ilju, eḷaññe ankilaaṃ Irooj, kōmin rujḷọk ilo juon raan, ak eḷaññe ejjab, im ankilaaṃ, kōmin rujḷọk ilo aelōñ eo aṃ. Bar juon alen. Ij nōbar etaṃ Irooj. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool. Armej ro an Anij, jen ba amen. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Ekwe. Kiiō jenaaj itok ñan program ko ad. Kōn joḷọk bōd ñe ewōr program, kiiō inaaj leḷọk ñan deacon in ad ilo jọteen in rainin. Im ij jab tōmak elōñ kōm ṃōñā ak ejjeḷọk, kaṃṃoolol Anij. Ejjeḷọk im wōr joñan wōt juon. Ālikin wōt Anij program ro rekōṇaan ilọk ñan ṃōn rūkaki rein rej jokwe ilowaan, jokwe ie, ekwe, epeḷḷọk. Iwōj im bwebwenato ippāer. Im kaṃṃoolol Anij. Jouj im ḷadik ro, CA ro, kōṃakūt ṃōj jea ke men ke, tebōḷ ke. Im kọkōn.